tuelo utaiala e mua mua oia e leo leo I o utua atoa mauluma o whaatumu ina o talma sua sua la uipu o whaau uina la ulu ele sua
Ya, fatalo fatu, sa mola tunu pele, nei vai ngor tai au, so fa mar malo lo tatou li fa lo keriso Yesu. Ia tama, ia leli, faftai le tu nei tai au fo. Ia tai au nei o le sai nei Brisbane ia Australia, ia pe ona to mol mawina. Le sumatango fia fo yo le la, faftai le tu nei tai au matango fia, lo na lo fa molo na ngalei. O fa pe na tatou o lia mai. Ia leli. Wa, toi mau ai foi se apa noa e whapenau na tātou whafsanga i e foi le upo le tua i le ngata i lea o sau mai mua mai ma sau whafonfunga anga mai. Ia ale wa ai atu foi o lo nei tangata. Ia le tua, ia le li. Praise God. Ia. Sa bola tunu pele i e whapenau na toi whatalofa, whawhenua i atu i ate o tau malama. Whelama se meo e maua mai tātou whasalonga. Ia le tua, ia le li. Praise God. A whai o tono lo awhiawhi, i ia ta maa, whai tono lo whalwhainga luenga, i ia le tua. Ia a whai fo i o whialama, to tono o lau whatoanga, lalo se la au, to tono whale, to tono o le whale, to tono o lau sa, whialama se meo e maua mai ai, lunga o lau device, telefoni, lunga o lau laptop, whaftaia i le tua, i ia ta maa, i ia le lii. O fa penau na mawhai ono toi tai na mailo o tau soifua ele ngata I leo leo lalo nete ngata e whatawa. Ia mea ia we whai masui fo I o sio mato ministry. Christ Crucified Ministry se fa penau na whatalo whatua I ate o tau mlama. Ele suafa man malolo tātou li whaolo keriso Yesu. Ia ele ngata I fo I lea, ia. Al whatalo whatu fo ina I o tātou tua asi na sina. Nai ta mama tua mana I tina matua. Ia ele whangalo ina I fo ina I matua. I ta mama tina uso tu whawhine. E tai nane I fo ina I alo ma whanau. Le whangalo ina I fo I le su fo ai sunga I whawhiangainga mo la tau whaltua no whaalo. Ni ia le atua, I lau tōnga luenga whitai tunga o lo whiangai mai o tau. Ia wafo tau suina o le pumai o le ola. Whangaina le o le lafu ma moia le atua ina I atili o nola matatau tangata uma I le atua. Praise God. Ne ngata I fo I lea, ia oi fo o tangata o lo whapenao na whaongaina lo wola au auna I tono o le whalo le tua. Ia po tono le kalesia. Ni ia tama. Praise God. Malo lava le onsa I leo se mea whalea o ngā. Ia tātou tau ti ngā o lo iai nei o na pou. E mawhai o na wha matusali aina. Ele manuia o lo whapena na whatani mai mo tātou. I ia le lii. Praise the Lord. Ele ngata I fo I lea. Ia as whatalofa atua I fo I le aingo whatua tua. Whatalofa atua I fo I le auso. Le sunga fo I le awao. Mal whatua. Ia mal maftanga I New Zealand ele ngata I fo I lea sunga ti a kono. Mal whatua ia mal maftanga mai Samoa. Ia tama. Whaia nei meo malava ia o le viinga o le tua. Ia ele o se viinga o le tangata. Ele ngata I leo whea lava se vaenga neke lope. O lo whapenao na maua mai tato whasalonga vi ia le tua whatalo whatua ia te o tau. Praise the Lord. Praise the Almighty God. A whapea winga o whamtalanga fo I lele. Ia a whai o le atu Europa. Ia le li. Ia whatalo whatua ia te o tau malava. E suafa man malo lo tato li whaolo keriso Yesu. Le ngata I lea, ia, whatalofa tuai fo I nei tina o maua maritato whasalonga mai siamani. Whatalofa mwhawhelua ia tuai ate o tau malava. Ia le li, ia le ngata I lea, tutonu fo I o malo Amerika. O whea lava o stete o Amerika o e maua mai ne whasalonga, ia whatalofa mwhawhelua ia tuai ate o tau malava. E suafa man malo lo tato li whaolo keriso Yesu. Ia le ngata I fo I lea, ia, a whai o e maua maritato whasalonga mai Hawaii. Ia whatalofa, whawhelua ia tua ia te o tō malava ele ngata I lea, ia. Ele whangaloina fo I lato o lo whapena o na whamalo mai fo I tonu Alaska. Praise God. Ia le tua, ia ta maa. Ele ngata I fo I lea, ia o tonu fo ai nei Australia nei, ia o na stete ese fo ia. Le whatalofa whawhelua ia tua ia te o tō. Le ngata I lea, ia o tonu fo I o New Zealand. Ia whatalofa whawhelua ia tua I whawhelua ia tua I le auso. Lunga iau kilani e le ngata I lea I o nisi o lo whapena o na maua maritato whasalonga mai kalaistete I e whatalofa mwhawhelua I atuai. Ia le li, malo lava pale, malo le onsai. Ia ele ngata I fo I lea, ia manisi o vaenga o neke lope. Ia ele whangaloi na fo isi o tato atunu pele o Samoa. Ia tama e whapena o na whatalofa atuai ate o tō malava o maua maritato whasalonga mai si o tato atunu. Ia le li. Ia o te langona o le ese o aso, ese taimi o lo whapenau na tātou whafsanga iai.
Ia e ui I lea, o le whaftaisili o lo tātou atua. O ia le nā, o lo whapena o na malu ti ai nisi o I tātou. O ia le nā o lo whapena o na avea ma whatua toanga o nisi o I tātou. O ia le nā o lo whapena o na avea ma maru a papa o nisi o I tātou. Aise au nisi o tātou, e le ai seisi tātou te sulu I ai wana o le tua. Le ai foi se tasi e whapena o na mauti no ai o tātou wala wana o le tua. Ia le whaftaile lo tātou tua, so e ui ala le whese se a I o aso. Mataimi, o lo whapena o na tātou mafutai. Al whaftaisili, o lo tātou tua. Ia tama, ia leli. Aise au no male tua ele mwhai e tātou na whai o se mea. Whaftai whai ile tua ile ola male malosi ua ia whaupopo le ilo tātou ola. O ia fo ina mai ia te tātou o lo whasafua pele I le aso ma le aso. Ia o le mea mauti noa ia te tātou te le aulia, tātou te le iloa, pe tātou te aulia le aso fau a tai au. Ia o ani aso o fo ina I le tua ia te tātou, o a fo ina I tu lao ni taimi o fo ina I le tua ia te tātou. Ina ia whapena ona tātou whaifa te tauina molo na lava vi inga. Ia leli. Praise God. Ia, sa mola tunu pele, ia, ni ia leli. Ia la whapena, na tātou anga fo ile upo le tua, tātou whalongolongo fo ile whea ua leli I mo tātou ina ia whapena, na longolongo pui ali ia I pēr tātou tangata. Tangata I lera tāpena ino re tātou wola whale anganga, ia wafo I tātou tāmoenga, ma tātou sāvalinga o lo whea ngai mai tātou. O lo whapena, na tātou whina I pēr, ele neiso I fuanga o lo tātou wola I le tino. Praise God. E ui alana sa vali nisi o I tātou I le tino. Ia aile o le tino le inga mingoi ngisi o kākou e kākou ke sa vali ni tāma moe. Ma tātou mautinoa o le tātou tāmo enga I whale anganga ele ngata I lea o tātou mautinoa. O le tātou taua fo I whale anganga. I ia leli. Nāre whaftaile lo tātou tua. I ele ngata I lea. Ia o se lu I tau fo I o le upo le tua. Mo se tasi fo I o lo whapena o na tofu atu moana ina ia le ola whale anganga. O lo whapena o na pangatia, mafatia. Wa tātou iloa, ia wana o le tua e whapena o na tātou surufai iai, ia al whaftaile I le li. E ngata fo I lea, ia o se whamalu si au foi. Se tasi o lo whapena o na vai tamawhai pe ilu mo le tua. Praise God. Whaftai e tama, ia le li. Ia o tela ngona ele pose lilo, sa moa le tunu pele, ia unisio o tausa whapena o na anga le lotu. Ele nei aso. Ele ngata I lea o nisio I la tausa whapena o na anga le lotu ana nafi. Ia o tela ngona o nisio o tau. Ia o lo whapena o na tāpena pena e anga I le lotu a tae au pe apu le lofa le tua. Ia o tela ngona o nisio o tau ia o lo whapena o le a tāpena fo I masauni fo I anga atu le lotu. Ele nei aso. Ia e ui I lea o le whaftaisili I lo tātou atua. Ele o le alu I le lotu. Le winga o le whamtalanga. Nai whapea ila ia lea. E pio raile lua mafutanga ma le tua. Langa ye ngisho ka koe o le loku nga ale o ai whakaungu. Ngisho ka koe o le loku alai o laika waso whale anganga. Ngisho ka koe o le loku ele o le tua le o nga o le lotu. O le lotu o nga o tangata o lai le lotu. Ia o nisho e tātou. E o le lotu alai o ma le mautinoa I le lotu. Ia leli, e ila le taimi fo ile le te tu whafisili mai ia tiau. O le ale winga o la utala. E koe sawa I lalo. Ia ngā waka ko I lo le winga o ngā koe ngā whamkalanga whapenga. Se tulou wa. Nisho tātou. E kia la usu le tae au. Ta pena lo ofu lotu le ngata ilina. Na e ta pena lo ofu lotu mai ana po. Auli le leilo ofu le ngata ilea o lo fusiua kau fa le leio le pelau e kau. Su e o se vai. Ia le ngata ilea tu ane fo le tupau tina. Waleva o ngā sa ili me whapenga o ngā whaia ile laulu. Ia waleva fo o ngā kakia lo ofu. O lau lipistiki e whekau ile le malelango o ofu. Le ngaka ilea sa ili le leio se vai whekau ile le malau pulou, se kulou. Sa ili le leio kaukalinga, sei fo ia whapenga o ngā sulu fo ilo talinga ia. O te unga lava ia le ngata ilea ia o se ako fo ia whapenga o ngā whekau ile le maulai. Ia o ngā e alu ila ia le whale o le tua, ia o tātou fo I le tūpā o li. Ia o le tūranga lava na, e ke ngofo ai lumo le kiwi, ala ke wala aua ko ilo ko lua po feo ia I o ofuloku, sa ongi ange o ofuloku.
ia ngā ke ngofo i lumor kiwi, ia o lisi ko inga sa fa i lumor kiwi, mai nguingu langa fangu, ia o lisi ia le tua, pe a fai o le sa fa i ma fai kaur kuspa ia le winga o fam talanga, ka ko feala la ia le ka eo, ka ko vivesi solo ma ka ko vavao, feangi ia i solo makangi ko kongo le fale, e o ale kai me oso i kongo le ka vale po tono lo sa, ia o lango na labal na o le fai, ale inga ku ko lua e inga ku le fangau, ia so o ia le male lau vale i le fangau, lau vale le ko lua fai ele misa, ele yo le lotu. Ia o ku foi la le kai miongisi e o aku i le loku, ia lai pusa kwarisi kaleki ma la ku i le loku. Ia o ngisi la e falongolongo kwa i pese lalulangi, la e kala ngoa i mea sa whapenga o ngā ianga po, sa ka whao solo i ianga po, ia aluinga o le whamkalanga. Ia o lea la whako a ka penga kua i lungo le au wala fo, i le o le ka penga inga o le loto e la koe falongolongo le upo le tua. Ia o le ka penga inga fo ia o le tino inga ia la ku wa ai whafsanga i malfoi whia um kilo me kanga ko le au roku wa pe o lea ua watu le loto. Ia o ngisi, ia o lasa luaku mkua ka penga le loto. Ka penga le loko ma whapenga o nga saungi al waku le whano le tua, al waku e whiwhalong longo le upo le li, le ngaka i le al waku o laima kua halu ma le whaunga a vea o si whamarusi au i le uso le tua whine. Ni ia tama, ia e se male maka ngofie, e ke kei fo ilunga ki nganga i loa ke lo mamao kua, le whala la angi mai, e ke lo mamao kua o le mafua e le la luluinga. O nga e koe piyama la ia le ma e koe vavai, a e ora kako kaua e whale anganga. Ia ngā rau kui ngā kua le suafo Yesu, ia e whapenga ke fulau. Aisea, la ngā a whekalai le li e malu ai, a whekalai le li e whapenga o ngā e pā, whalolongo i ai makangi, e usika i ai mafue, e whapenga o ngā surrender i ai le mai, i ia le li, e o i le ke mongi e pā ke mou i le suafo Yesu, o le tangata lana wailoa. Praise the Almighty God. Ia ngā wakula ia lea a vea o si whamnianga i o le whalo le tua, e vai e ko mai le wakurou kau au e ko lima mai e lo uso, wakurou kau au e ko lima mai e lo kua finge, e te tautala ma le mauti noa, o lai ke ola ma le mauki ngoa. Vi ia leli, ia le whaftai le lo tātou tua, ia le winga o le whamtalanga. Ia e o ia ala whelangulang wa i o le mafuanga le on kako o i le loko. Ai awangi o kako whapea, o lo walu le lotu e whapea ngā o ngā e le ngaka o lo walu le loko e ke whapea, ke o la whapa ia i ngai o lo walu le loko ngai whapea la i ele ke sauwhanga i le malo le tua. Praise God. Lea i e lengi me whapea ngā. Ai e sa o le mafuanga le o ngā e latu le lotu, sa o fo le mafuanga le o ne poto le tino ke riso. Praise God. Whamai a tala le tati e tono le tusia ngā ruenga le kaimi o whapea ngā ngā whafola ua ia le ekalesia. Whamai e poko i kukongo o whale, ia le aupa ia. E poko o ngā le whalongolongo i le maua le au aposkolo, po le whalongolongo i le upo le tua, le ngaka i lea o le kofi inga o le areto, o le mafuta whatasi, ia ma le mafuka i kakalo, e se ma le makangofie, ia e koe moli mawinga le kaimili nge me koe vava i kaimili e sea e koe va i esi me whapenga i kongo roku rionga pongi. Ai sea, langa ua malosi ku manga kangaka, ua whapenga o ofi kongo le whale o le tua i le ngaka i lea, ua mai le poko ma le kamai o le kangaka i whakamo e le ngalue ngā le tua. A ua koe au ngoa ma le tangata e whapenga o ngā whai me wharangulango le ngalue le li, ma koe au mai le upo le tua e koe ngalua inga i le ngalue ngā le tua. Praise the Almighty God. Kei loa, e se mare makango fiolo kofu o kukongo se meo se olo, e se wharabu kukonga. E ke alaku o lai mafuka whakasi, ngā fusi le kasi, e mongi mare wha maongi le fusi. Le ngaka i lea, e ke le whakarikali ke me pao ba ienda wha i le worship team, whakua e kura i le lunga e vivi, e ke alaku kou poko whair kou mafukanga kakalo, wha soa i le upo le tua, kalangoa ku i, au le mangui o le olofo le li, a o la kei me whapenga, o ngā pao e me wha i le o la saungi le vi inga i le tua, ngai vai a kura i le loto tangata ne whapenga, o ngā kongeki uma whakasi, vi i le li, i alo koe ngā mea fo i le lawa, e ke whakarikali se pa o mea whaili, a pa o leo mea whaili, ba kua kuku ilunga ia, ku ilunga leo, lai manguia le loko masasa, ia o ele ke wha ua kua ilunga o longo fua, ma ia mole koe ngā mea fole wa e whaia ponga, ka ngā kala siva mo ilunga o le li, ia ala e ke ngofo a ilunga o longo fua, ngā le paua ngā le meo le ke whaia, ngā le whai ponga, ia le whaftai le tua, le maua e ka kou le whangoa e whapenga, ngā ka kou get right e ma le tua. Bawa e tātou lewa noa e whapena, na tātou anga tonu ai lumo le li. Le ngata i lea le maua e tātou lewa noa
e whapena ona toe ki maka leo penga. Ka koe whai mea wawai anga i luma ke pakaulai. Praise God. Le ngaka i lea ore kako kepa i whungoi o kako walo mawhangau. O le ale manguia o le a whapenga o nga kako pasihinga i a te i latou. La kako mawhau por ka mau ainga o le kingo. Ia por ka mau ainga i la le whare anganga. Bi ia tama. A ese malonga maka ngofie langa ya uwe whekala inga o le kako wali whaola. Whamai ia o tō mua i sa ili le malo o le tua malana mi o tonu. Ia o ngā whao popo i ngā mai la ia le o mea ia te o tō. Ia o le lisi ka ngā kai mingo ia o le ai. Lisi ka ngā kai mingo ia o le me whapenga o ngā maua i o ngā viinga. Ia e koe au le upo leli i whamai pe kako ke ai pe kako ke whengo le alawa sisi se kasi mea kako ke whaia. Ia whaia mea o malawa mo le viinga o lo tātou tua. Ia leli. Praise the Lord. Praise the Almighty God. Whamai manatu au tū o le launga o le nei aso. Whamai pe a whatanga le tua. Pe a whatanga le tua. Praise the Almighty God. Ia alo whapenau na maua mai ar tatou tusi whai tau mai le tusi ila le mua Samuelu. E mata upe sumar fitu. Ia a mata lau whai tau le whai upo e losi fulu se whangata mo le whai upo e tolu sifulu. Ia o te langona o nisi o i tātou o e fo e ai masani le upo le tua e fifie whai kaunku spaia. Ia wakako i loa le leile meo lo whapenga unka kia kia nga iai ia nā fo i mta upu. I le ngata i lea o le tala fo i o lo whapenga una tātia i tonu nā. Ia e ui ala o kua rwhenga in kuai o le kako ke o anga iai. Ai e se male maka ngō fie la ngai whai maile upo le li ngā kusia inga ngā mea. Inga ia whapenga o ngā whai maua inga ia ke i lako. Ai ngā mamoli mai a te tātou inga i a o iai tātou makako learn mai ai. Praise God. Learn mai nisi o mistakes o lo iai. Ai ia whapenga o ngā o ka winga i tātou makoi whangu ia ke kako. Inga ia awange o kako sise, le sise nga sise ai i latou. Aina ia whapenga o ngā au mai e le li. Inga ia whapenga o ngā o ka winga i o le tātou wola. Whale anganga o lo iai, aisea. Langa kako whai ka winga ngai ngisi o kalai kuai o le whengai kuai. O le makau kia i o le meo leka kia ai. O le wharung kakao isi i le tua, i le ngaka i lea. O ngisi o le uskai i le tua. Ia o ngisi e whapenga o ngā iai le tua. Ai le whai me whalango lango i le tua. Ia ngā kako mori ma winga la ia leo le unga ngā o iai ka ngaka ngei. O isi ngā iu i le manguia. O isi ngā whapenga o ngā whafangoinga. O isi ngā lilingi i le manguia o le tua. O ngisi ngā whapenga o ngā lilingi i le ko sa o le tua. O ngisi ngā makuai kapu e le tua ngā urufale i longa malo. Ia o ngisi ngā whapenga o ngā lua i le tua. O ngisi ngā whapenga o ngā whaonga inga e le li o lalolangi. Ia o ngisi sa whapenga o ngā iai le mana o le tua. Pe ngā iai le tua whakasi mai lakou. Ia e uma e ngā, o ngā o le lakou whai, unga ngā whai. Ia ngā koe aru ese mai iai le tua mai i latou. Ia ai whapenga o ngā osu whaia. E le li o lalolangi, ia ma whapenga o ngā kaika inga e le anganga leanga. Le ngaka i lea, ia o ngisi ngā whapenga o ngā whaseinga. O ngā le oa, ia o ngisi ngā whaseinga. O ngā le a. O ngā o mea le o le lasi o le loko. O le muli lua, o le whaikaanga. O le eifo i kupua. Ia o mea laha ia, ngā kusia inga, ngā kukupu ia ke i lako. Ai ngā whapenga o ngā kusia inga, ma whamangaku mai ia te tātou. Inga ia whapenga o ngā oao mai ia i tātou. O le ana winga o le whamtalanga, ai ma whai o ne tuina si whaupunga whapea. E prevent ai, mai ai, mai le ia i tātou i le koe la sia pe i le sise o, la sise ai, sa sise ai, ngisi o i lako. Ia le whawhikai le o tātou atua. O le manatu o lofa leo le tua ia te tātou sa mo le tunu pele. Praise God. Le ngata i fo i lea ia o le tino ke riso. Le aingo le whatua tua. Le atali i male a fine o le tua. Ia tama. Langa e se meka o le kangaka loku e se meka o le kangaka o le tua. Langa ele mawhai ngai whai mai o e ke alu le loku ngai whai mai la ia leo o le kangaka o le tua. Le ai. E mawhai anga alu le loku a o le kangaka o le lololangi. Praise God. Alfa whakai le li. Nanga kawa vai uma i le tua mea uma. Lau koe whamanatu ia ti oi. E le whapea o le tua na whaia tangata uma. Ai le o kangaka uma ka ua o le whanau o le tua. Praise God. E le ngata i lea. O whaife au o ngaruenga whaife au o la ela unga le upo le tua. Ai le o whaife au umangi whaife au ngā kokofi mwha uinga i le tua. So o le me piko sili la le anga ka ua ia te tātou.
e le ngal kilo ka ko le ku kasi le ai e foi kilo ilisi ku e ko kilo ba ilisi ku ale me piko sili la le nga ka ua malonga maka ngofie pe aka ko fa ka nga le tu e fa penga nga ka ko mai moa mai ile tu o le mai moa mai ai tama ia leli praise the almighty God ya o tala e fa pena na fa tau fo ne tanga to tavita yo ka vika fo e man ne tanga to koriaka praise God ya ko ke le fangi so foi la unga la ko ke la unga inga ele ngai foi akusi ele nga ka ele nga la ko ke fa so ai foi le nga ka le nga a fa kala inga foi ole o peixe e reflect ya koriaka o fa fika uli ya e kala ngoa nga ka nga ko le tua e fa penga nga fa lango fa mo le tua ya leli ya ele ai se fa fika uli e fa penga nga fa inga ka le tua excuse me lunga la le pe fa pe ka ko ke fa ka nga le tua praise the Lord ya le maka ngo fiel nga la nga mo fa ya ngi sho ka ko nga ka kala ile tua ri swa fo le tua maka ko fai mai o le tua ka ko maru a papa o le tua ka ko fa ku kuanga ai ao o nga kupu fa fika uli se kuro wa o ai ngai ka mai mea ia awa e ko ilalo ia ma fu mai sia ia langa ile o ile tu ko ngolo langa ia ar fa fka ile ka ko wali but e ele kai me sasiele fo langa o nga wa e ku fo ile ku kingo ia wa ngalo ia ke o ka wa fa le nga ia e pe ka yangi ia nga fo ia nga ka wa e ko ia o ka winga fo kai ka fa pe o ia wo ka ko ilalo fo a o le lola ele ka ika salmo ilu mo le tua ba ko kula ia ku ia ma fa pe nga o ko vala au le tua lor fa mole o angi ka o ilu ma ya ke au nga luela o fio fa mole te tawina tawa praise the almighty God ar fa ka ngar ka ko wali ia e o ia la ko kele fa ila au inga le nga ka ile ai fa pe nga fa longo ia ala nga fo wale u po le tua ia soma praise the Lord ya le fo ya solo fa penga ka ki ai fo se fe au mo e ma ele ngata e challenge ai lo tangata ya o se challenge ai fo lo ne tangata ele ngaka ai fo ile o se fa yanga ya joy ya o se fa yanga fo ya cha ya le se o inga ya joy ya o se o inga fo mo ka ika so e vi ele so e fa penga nga e alu fa penga ai po voice le ngalu o le upo le tua ele fa pela ku kwa ulunga I la unga le upo le tua nga fa pela ia le upo le tua nga o e fa penga nga va ku ya le upo le tua ile mo wa ulanga wa ule la unga le upo le tua le ai e mo sia ki ele fa la unga ai le fonga inga ia le la fionga pa ia le tua pe fa penga nga kala inga kunga ia le la fionga pa ia le li pe la unga ina le upo le tua pe au ka winga fo le upo le tua ia o longa maka ngofia nga langa ko kele foi au ngisho ka ko e fai la uma ia o la ia le manga ko malango nga foi lele ia le upu ia le tu mo oi e ka ngaka foi mo oi e la ka me fai mai la ko kele foi au ngisho fai la uma e pe foi ala ka ki ngonga lo ke fai le ai o le upu mo au foi ma oi ka ko uma ia o le mo mela wo kupu ngal pa waga fa mai o le upu mo au ma oi ala o ka ngaka ole la unga inga le upo le tua ele ola le upo le li al me piko sili nga ka wa langa ele fa pe ngar ka ukala ma ka ukingo ai le ole soifuanga ma le ola o lo moli ma winga ai le upo le tua o lo ola ile upo le li langa ko kele yo fa ya o ngar ku spa ia se kuro wa ko kele fo ya mo fa fe au wo wa ye fo ko nga ku langa nga akala ngo mbele upo le tua fa so mbele upo le tua ko ama fuli mai maunga ma palasi mai le langi ole o langa lai olai ole makwale o ngakasi mbele upo le tua alo fa ya ka ko ala fa vivi ele si va enga fa mai so o ka ngaka le tua le ai ke lo ngo fiar ka ngaka le tua e ola ku sa mbele upo le tua so wele ngaki ai ngala me fa penga ele fa pe se kulo ele fa pe e ke fa ya o ngal kuspaia ngai fa pe ila ia lea wa le winga fa mkalanga onga e fa maila ia lea wa e poko e fa makala kuspa ia ngai fa pe ila ia lea ola wa miofoni nga ola ia ile ai langa ole me alo fa ia lea tu e fo ia ki ake oi ar ka ua lea langa fa male upo le li e fa pe nga onga nga ke fa kusalia inga ka nga kai fa longo le upu manga lua inga le upo le tua praise God e fa kusa inga ir ka ngaka poko e faulonga fale i runga le papa ia ar ka ngaka kaua ngal falo
ia ko ngā mea langa ngal whalongo a kilipa whalongo kilipa ai le ai se ola i kusa male upo leli ia ma kua fisilingi anga ko ngā whaiwheau kua fisilingi ia wheanga ko ngā whaia onga le kuspa ia au whaia onga ia le kuspa ia marika ngaka i lau ngai le upo le tua marika ngaka o lai ola i le upo leli ia tama ia langa i ko kele foingi se la foinga le upu nga e ola iau e mo o lai ia ngā wakula le upo le tua e ke ola ai ala ke vai ko lai whaluka le upo leli praise the almighty God ia le whaftai le o tato watua ia le li ke ia le maua ka koua aua ke le kako sala mo inu mo le tua praise the almighty God mo sa moenu mka upo sumal fiku a makala o fai tau fai po luas fulu se fa ngata mo fai upo tolus fulu ia tama a fai o ela kuspa ia vi ia leli a fai o leke mal malama mai ka uno ko nga ka upu ia vi ia le tua ia usi la fa fonga o le fai tawina ona tu la ila o tavita ile taiao watu ina atu mama moe ise leo ua ia ave mea ua alu fo ia pei ona poloa i mai ai o Iese ia te ia o atu ia ile olo o le ao au ile taua ua pale alanga o le au tau aua na tofi le taua Israelu ma Filiskia ma ua fesanga i tu taua ona tu ua atu lea e tavita o mea na ia na iate ia ile lima o leo i mea ua mo e atu i au ua alu ma ofo atu i o nauso o lo tautala o ia ma ila tou fauta ua rua ele toa o koliata alo na ingoa o le Filiskia o le kata ai au a Filiskia ua tautala o ia peo ana upu na luai fai ua whaalongo i tavita o tangata uma o Israelu ua la tau wa ai atu ili tangata ona la tau so sola lea i ona luma ma ua la tau matuafi fefe ai ua whaiane fo i le tasi tangata o Israelu ua o tau iloa ea le ne tangata ua luai a ua luai e ia e whaifai a Israelu o le tangata fo ina te fasioti a te ia e whaatamau a inga ina o ia e le tupu i le oa tele e avatu fo ilo na awhawhine e whai mana ava e whaasa o loto ina fo i e ia le ainga o lona tama ia Israelu ua fisili atu tavita i tangata na tutu whatasi maia ma whapea se asa mea e avatu ma le tangata na te fasia le nei Filistia e ngalo i fo ai le whaifai a Israelu aua po ai le nei Filistia le pevito meina na te whaifai ai i aua le atua soifua ona tali mai leo le nuu ia te ia e tusa mai a upu na mua ua whapea e whapea ona whaia ele tangata na te fasi ia te ia ua whalongo ele apolo na uso matua i lana fisili i tangata ona tupu ai leo le ito ili apo ia tavita ua whai mai foi se ale me ua e sa wai wa e kui ngā kufo ia ke ai o ngama mo e iti le mau ua o wiloa lo wha lunga ma le leanga o lo loto aua o le fia matamata i le taua ua e sa wai ona whai atu leo tavita o le ale mea ua e whai aine ua whai fua e ala umea ua liliu ese o ia te ia ua whaasanga atu i le tasi ua whai atu fo i pei o na upu ona tali mai leo le nuu pei o le luai upu vi ia le tua whamanu ia le tua i o tātou loto ina ua whapenau na tātou whaitawina lana fionga pa ia praise the almighty God ia tama ia tātou anga i lumbo le tua se talo ia whapenau na tui nato tātou loto i le li ngā lue le nganga o le tua i tonu o tātou loto ia wafo i le kilima inga fo o le whea awa le tua le tāpena ina i fo i le loto i tātou ina ia saoni e tali se paia le upo le tua ma whaatanga ia le tua i ngalua ina lana upu tonu ia te tātou inga i o kako wola i kusa ma le upo le tua tātou wifo ma talo ta male li e whaftai tele mo la upo mātou whaita wina whaftai lo mātou li i toi whaate paina i mātou le li i nei tala o le tala ua lewa na tusiaina o le tala ngalue i aila ua fio o lea lava e te ngalue mai lava lo mātou li e te tuetui na atu i mātou i te tonu lava i lea lava aso lo mātou atua ai se alanga lo ka ki ai se le songa tāua mo i mātou o lea lo mātou li i ai lo whaunga mamana i lunga ia te mātou whetalai oe lo mātou li
Lord, le ngata i lea o le tapena ina o mātou loto receive la upu le lie. Le ngata i lea tama o le tala ina o mātou loto whatanga ia I la wafio. Ina ia whapena o na perito me ina e la upu o mātou loto. Ina ianga tonu ia te oe. Salmo moni ia te oe. Ma wai mai ia te oe. Inga yo mako I loa le lei. Lea li I e la upu moni. A mātou ngā wai la upu. Ina ia whamamaina I o mātou loto. Le ngata I lea ina ia tā maula upu I o mātou loto. Ina ia awane o mātou ang sala ia te oe. Le ngata I lea ina ia whamamaina I o mātou wala le li e. Ina ua mātou tausi la upu lo mātou atua. Vi ia oe lo mātou wali. Ia ia le mana whaau oe anganga pa ia te mātou. Awane I mawai se yo o lava I le aso te wala awina mai ai mātou. Le ngata I lea tu ina atu lau me whaingaruenga I whatau waa ia te oe. Lord e whatau waa le tangata. Ai le whatau waa le atua soifua. Lord whaunga ina e lau fio. Whangana ina lo mātou atua. Ina ia whapena o na vi iai oe. A o le manuia o lau fio ina ia whapena o na mātou talisa paia. Mātou tufa I le li e. Tali sua I mātou whatasima oe. Ona o lau upu lo mātou atua. O ani ngaruenga to I lalo whai ina le li o lalulangi. Le mana o lau suafa ke riso Yesu. E ta lepe ma whale o ngā ina na ngaruenga to I lalo. O anga mai lei ma anga kongwhiki. E whale o ngā inga uma. I le authority a lau a fio lo mātou atua. Vi ia o Yesu ke riso. Sau ina I mātou uma le mana o lau toto. Pola pui le li ia te mātou. Si tia I mātou uma ia te oe. Lord whai oe me sirsili mo I mātou. Ia vi ia I oe le li ia e whavavau. Manu malo ina I o mātou nganga. I le ola whapaia ina. I le ola ana. I le ola usta ia te oe. Le ngata I le o le mātou tu iaso te toi o le mātou ola. E tu e whawhiawhia ia te oe lo mātou atua. Ta maa le mātou talo le si tia ia te oe. E alatu ia te oe ke riso Yesu. E ole mawala awa tuai. Amene. Vi ia le tua, vi ia le li. Praise the Almighty God. Maftaia ia ta maa. E se man maka ngofie. O le tala na whapena na tatou whaitawina. O ke langonga le sa ia ilo mafofau. Ai o le kala o le kaua le la whamkalainga. Ia e peka yange makaukia kele le mesa whapena o kako whaikawinga. Le alo nai tū lea. I le valea o le uso lai titi ma le uso matua. Praise the Almighty God. I le vale o Tavita molo na uso Eliapo. Praise God. Ia ele ngale pa waile o le uso le kongo le au kaua I Savaelu. E fai markala ku spa ye kokolu ila ko kokolu fa nga makua yese. Po akali makua yese o le kongo le au kau le asau. Ia ele yo o marka ko fai kawinga I le mafuanga fo yo ame nga kamo ele ngai kanga ko kavika ia kamo o kavika o ngale. Sa fa penga nga fa longo le opposition kaba. O me ka penga le mele ke alwe ave me o alwe asia yo uso. Le nga kai nga e ave me ai asia yo uso lai o le kaua. Ai fa penga nga vaku fo I male me ai lia. Ia ave fo I male kai au. O le makau kia la le. Ia ai fa mai la o le masangi o le kanga kangi o kavika. E ia le kai me alu asia o le me o ko la wapi ele au kau. Ngalu le asia yo ngauso. Ia nga umala ia le koi fo I longa ainga ngalu la ia langa o leo mamoi. Nga ave ele fa kua ngalong kama. E alwe vai le la fu mamoi o ngor nga kai la kiki. E or kai mi le fa me kala ku spa ia kai mi le o ia le kiki o la kala vo walo nga olanga. Ku sa ka ko ku o si ku o ke le ngol between fale lo la teenage lo langa tanga tale ele yo or kai mi fale le au si ele atautu. Ia le winga la fam kala. Sa fa penga lo nga ai inga wo saula fe awalong kamai fa penga nga ka penga ya lu ave me yo ngoso fa mai ngai ya ngofo o maka ukia la le o me nga fai nga kele ngofo maku la fo I mamo e sa ya ai o maka ukia le o le kala le fa me ko ngol kuspa ia e fa mai ele kele ngi mamo fa mai o ngai mamo I titi o lo ya o I e fa penga nga ka ko mai mo ai le o langa nga ka ngio ka vika le fa maongi o nga ka ilongo kiuke e o ia ngai ka mai mamo o lo ia ala ka usia mar fa maong ala winga lo fa makalanga fa mai nga kele kango ku faunga o mamo nga ai nga ia kango ku ilima o lisi leo nga ke va ia makausi mamo ia ai se mo e alo e fa ka ngula ia fa tonu ngalon tamana fa penga nga fa ia ko ia ke ia mafuanga la le o ngalu al makaukia la le me fa le ka ko le a ko reflect ngai le ku le
le oli o le loko fo ile le pe o nge se kai me vole fa konguinga kai ka ke alu nge ave se mbea o me fa le lo kai ka fa pe se me o le fa ko ngai kai o ka makua ka ke fa ia fa le male la ka ke lo o me ia le fa ngai lo ka inga ia nga umala ia le a fa o sa fa kongunga ia ka moe ka ke le alu ai ko fa ka ke vai su se fa uma kur ka ngalu nga le se ia ka moe ko fa ka ngu ia le fa kongunga le ko sa wo ia lu winga la fa mkalanga ia oli la le loko le me lo ia i poko ile au kau ia le tua ia le winga la fa mkalanga aka ko fa ka winga nge ila le mafu anga le onga poko le au kau i Israel onga makaukia wa makango su fa ia mai le fili le me o le ko la wapi ai le fili o le ko la wapi ko ngo fangu o sa yuka o le ele fa penga onga pakingo ya sa yuka pe pakingo ya Israel le wa ko la wapi le fili le wa sa le fili e challenge ai kanga ka o ngari ngu le o le ama ko o mai e fa penga okay o le fa perfect ngol kawa o le fa penga nga ba ko kau ai fa o ko ele o le makau ki ala le me ya o malola ia le longo kala Israel ka ia ka mi la le o le kupus ko ingo so praise God o le makau ki ala le me pa ka ko reflect ngai lu mo le amkama le mafuanga le onga kofi ka ngaka nge o solo ave makupu inga ua fa penga onga manga ko ifo Israel e su nge o la ko kupu e pe o ngu ese ua fa le longa ile la ko ke enga o le tua fai mo la ko kupu praise God ai ka ua ke le ya ke ka ko va enga le ar makau ki ala le mea inga ua fa sanga fa me ku akulisi va enga ilisi ya ku maunga le ku mai ilisi au kau mai o ilisi ya ku maunga ai fa mai va ile vang o le mea langa fai e fa apea okay nga ku mai lola ia le o le filiskia ia le makau ki le fili mai lisi ku la a mai le la ko ma fa pe nga fa mai okay o la fa perfect ngor ka ko kawa su ai mar ko e kau mar ma ko praise God nga fa pe nga la ia le o nga fa ia la la ko singa fa ngai o le makango fie fo ile fa ngo kawa fa apea inga ia lave inga mai ele ko kele o kangaka e fa pe nga o nga fa fangoinga i o la towola ai pingi ya kai ko kasi praise the Lord ya ole mela wa kupu ya Israel o Israel aka ko mafofo Israel ole ko ole ngu ole tua o la ia ile tua praise the Lord ele fa pe la o Israel ia ile tua nga fa pe ila ia le o kanga ka umbo le kongo Israel la ko ke fa ku ile tua pe avea le tua fa mbo la ko fa ku o le ka kia le me e pe fa o ka ko yo nga pongi ele fa pe ka u ka ko kanga ka lo nga fa pe ila ia le o le tua o le ka ko malua papa o ia le nga o le ka ko ke fa ku ia ma fa mo ka ko fa ku la nga ma fa ia nga pe pese o ka ko lo nguku o le tua e fa va e ile o la nga o ka ko ai uma enga e se al me ole ka ki e lo loko langa o makau ki anga me langa o le tu sa ili le loto e o fo ia ke o ila me fai e fa alia uma mai alo loko ila wa mio le ke amio ila wa mio al makau ki ala le o manatu au tu o lo tatia mo tatou le ne yaso pe afa tanga ia ile tua praise the almighty God al makau ki ala le ale winga le fa makalanga inga wa poko le au kaulanga ko mele ia kanga kanga ko lia ko langa opulanga fai o ko o le au kau o saulo langa ke no le leia le ngole la ko kupu langa ke no le leia o shawa elu e ye le la ko tua ai le nga no le leia e kanga kala okay e o fo ia nga e o fo ia kanga kalo ka ia kanga kanga o ko lia ka e ia fo yonga tua o la fo ia karikongo nga ia yonga tua o la fo ia longa ia fa mo nga o nga tua e la vea ia ke ia a la nga opula le nga fai ia Israel e le fa pe nga ia fa ku ia Israel o lo fa pe nga ia ko ke fa mo ia me le ai o ko o le au ka o saulo praise the almighty God a umala ia le fa mai su e mai se ko e kauma a faila o ke e ma fai o ko fa siokia ia kia e vakule ia ma ko e fai mo ko poloma ai a fa pe o ki ko o ko e fai mo ma ko poloma ma nga ia foi ar ko nga ka ua fa pe nga al ma ka ki ala le fela fo ingo fa makalanga o la menga kupu ya Israel nga ma kwa fungia ola ko vai se kulo wa ma kwa ma lililia
A o kangaka o foi ai ko kilo nga ia se ko pai lai kiki ai o nga vaenga ia a ka kilo ai mo le kangaka saungi e alu ka wa o le kangaka wa o mo nga fa upenga inga o le kangaka wa kolengi inga ia i lo nga kau ele ngaka nga o kangaka mulmuli fa kongunga o le kangaka usikai o mo nga discipline le ngaka nga o kangaka wa ia le ko le loko nga ke fa ka nguinga pe nga ke usfa ia le fili Praise the Almighty God. Ele fa penga o foi yai I se me fa fsanga yai. Ale makau ki ala le me la le o nga ese Israel elu ma le kele o ngu nge ngu ese ele fa penga o nga ba kau ma Israel elu kai mile o Israel elu e yai le la ko tua e fa penga o nga ka winga le la ko ka wa me wa kupu ya la ko. Me la nga wa kupu ya la ko. Wa kilo le la ko kupu. Wa fai mo la ko kilo ia saulo ku por kai ga a wa fa penga nga fa ka wo so inga yo la ko maka o lo so fu le tu o Israel o le mela nga fa ia ka nga ka nge fa me fa se fulu le yaso a fu ala ia le fa se fulu aso nga ko ma nga kula ia le e ma singa va yaso manga yaso le nga luenga le ar ko ale o le fa ia ka ko fu ala ia le ma singa o le mea o le makwa umi o le ma singa a la nga ma sangi le o le kaeau ma le afiafi kaeau ma le afiafi e sauma lu ia Israel se fa au kala ia na kwa o mikele o mikele a le au kau o le poko yo fa mo se kai mi ko ma ia ko le lunga e fa mo e fefe la ko e o ile kupu e eli ma le ko la lafi so la o la lafi a le kai mi le tua nga fa pe nga le makau kia la le o le mea e kanga kala le o ka vika inga o fa pe nga sa unge alu ave malu asiasi ke lo le kaimia le tua I me uma fai mai la le kaimia fa pe nga lua ko fe kawile lua ko nga kango ka vi ka me nga la ko ko me yo le loko ai se ala nga la nga ke lo nga uso le I ma ka mo sa o ko alu o le yo nga uso ala ko fe lo I mo nga uso ai ko me nga la ko nga ia ko nga o nga ka le fa sa fu nga ia mo me ai ma me nga ko mo le au ka la kula ia le felo I mo ngauso ma fuka mo ngauso kala ngo mo ngauso ai ke ia fa longo ko ai ko val mal mo ka kala mai lisiku fa longo la ia le mal ko ar ka ka le tu o le me ka ukia le fa longo ko ar ka le tu ai u ia ska mai monti ya ala sa fa longo le mal ko ai fa longo kunga ele manguia upu le fa longo ku ya la le mafuanga le onga le manguia upu le fa longo ku ya Aisha langa le fai I le tu o Israel. O le fai le ku o Israel. Ka lo fa ia ka ko a o kangaka ia I o maka ukia le o le au kaule I maku ale a manga ia ku so le mela ia ko fa longo mai ko ai pe fai ka ko wakua. Ko ai pe fai ka ko wakua. Aisha ele se so ma ko mo fa ngala ku fa sanga I marka ngaka le mai ka kia ia kwa ko ile tua ia fa musingo ngombe ka kia ko ia ile tua ai o mai la lafi le ama sisi se fa ia se kala se kasi fa penga ko ku fa ngo ku ia pele ai ama se kasi ia se sau ko iluma mala ko challenge le ai ama se kasi au le au kau se yo fo ile kupu se ia ruwa ku fo le ngai kai se savali ku fo ku ngai kai lu mo yo ma vala au ku yo ma fa ka ke e ku le upo le fai ai ui nga vai ko e fa pe nga kekele loko ai se ku ama se fa ya ku so le au ke fai le ku o Israel ai fa longo ye ngai ka mai kiki o le upo la le ar ka nga ya lafo so le o le ale se ka we ave mor ka nga ke fa pe nga ya fa uma ki ainga le kangaka la bala o bayo ale la foinga la le o kangaka le upu le kangaka le pe bitomeina aka o mai o kangaka ele ai se fe nganga male tua o le ale kau e mau o kangaka e fa pe nganga nga ia fa uma ki ai ngai le kangaka ele ai se fe nganga male tua ala fai nga ile tua ele ngaka fai ile tua ala fai kangaka o ngu o le tua la se kau e fai la se kau e al kupu e fa pe nganga fai le kangaka fa mai la ia le upu ngalongo kala le upu mfa pe aku fa mai ngake au mai fa ka mau ai ngai le kupu le ngaka nga e o la fingo le kupu e au mai ngofo mar ka ngaka le e o ai longa ai nga e fa sa o loko mai le kupu mai le e me ia fa sa o loko mai ka mi nga mo me ka tax ma me nga
e wipe free uma longa winga ele sa lo konga ngai a inga kongi ele ko ki nga inga e fa penga ko kongi check sanga o le kupu pe ko fa penga nga ko fai au ngai o le kupu malea me a ku ma nga fo ia vai ka ale winga fa makala nga maka ki ala nga le ofa mai e le kupu ale me ala wa kupu nga kale nga kele kilo ele kawi e nga ki nga longa loko nga le al fai or nga kale ile tuo Israel Au ne yar ka ngaka ele os ka ngaka foile nga ka penga inga os ka ngaka kau. Ai onga or ka ngaka fa penga onga mala malama ilonga tua. Or tangata na te fa tanga ina le tua ilonga o langa ile aso male aso. Or tangata fa penga onga mafuka male tua. Or tangata fa penga onga fa imbe fa longo ilona tua. E ta ile tua lona o langa. O le makau kia la lea aisha langa ele o ile amakanga le menga fa penga o nga fa ko a osiel fa nga le tua pe fa ko a fa penga o nga mafukai ka nga kanga o ka vika ile tua le ai ala nga ia ko mol mawinga langa kala nga fai mai o ile le o nga o le ulosa a o le kai me sa nga o ia ka mai mamoi o ke ala ku mafafsanga ave ese mai ele mangule o sfaia le lafu mamoi Praise God. Ai fa mai a o Yehova nga ia ku inga mai le leonga yo ulima. O Yehova nga ke ku inga mai le lima. Le ulosa yo ulima. Praise the Almighty God. Kai fa mai le langa upu. O Yehova fo inga ke ku mbaia ia le filiskia le yo ulima. Praise God. A le mea la wa kupu. O le upu la le arka ngaka nga ia faya. O le ale kau ia fa penga nga ave le kangaka. E mawhai nga ia fa umakia inga le filiskia le peritomena. Inga ia kuwa ilonga fai ile au kaua Israelu. Lele wa makua maari lili ama fifefi. Ale wa makua maari lili ama fifefi le au kaua Israelu. O le ale kau ia ave markangaka nga ke fa umainga ai ngei fa soisa. Le ngei fa lumainga. Le ngei fa bakanga. Ka lofa ia ka koua. E fa o mai le fa mai ngole au kaua Israel. La men kupu le uso makua. Nga fa longa le uso makua se pe wale mangui ala nga upo le fai. Aisha wala ngonga le ma. Aisha la nga fa longa le upo le fai le sa o le upo le fai. Ala la mna kupu. O le sau fight the right battle. A wale liu mai lo masese la nga kaua o le kau. Ua le kau e whafsanga I male ka kau o nga kau nga ele kau a wale liu mai mawhai anga ka nga kau le mongi ma maongi lang kau kingo nga le whai ka lo whai a ka koua le ale o langa upunga lafo sole la le me ke whapenga ai la le me le ngai sau I ke lo wa ulo le ne mafuanga le o ngai sau I le ngai sau I la ngai leanga lo uroko e ke sau ke fia maka le fa maingo mako e ke sau ke fia maka le fa ko ila loingo mako ka lo fa ya ka koua praise the Almighty God o I kongo ale au nga ele fe au le tua sa mo le atunu pele praise God ka lo fa ya ka koua a ngai ka mai kiki o lai whailanga kala, o lai ke liwa sa o ale whea au, e mongi mare wha maongi le upo o le kau ke ngoi, e wha mea le kala ka ngaka makua lea. Nale me ke loko le anga. Nale me ke sau e wha ai mai e a mako wha apea. Ar kai mea lasa, ar kai mea le wala au mai e koa, a le sa kala ngoi. A le anga fusi, a le anga o feo ai, ka lo wha ia ka koua. Ko fiangi so ka kou e wha penga. Ko fiangi so ka ko fa penga e asi mai lo uso fa lo le tua pe asi mai le loku e ke la ku fusi ke la ku opo se kulo ke la ku o le fa song e o la kala ngo e fa penga nga o ha mai oi maloa fa kai ai le tua le wa su mai vi ale ali se fa u kai vi ale malo so fu manguia au mai oi kongi ka lo fa ya ka koua a le moment ai ke li vai le upo le tua le moment ai ka kala le upo e olai la il me ke le mafau se la ngau ka fa penga ela ngai le ku le ma le ku ke I al ko fa yo ka ke I ale le mangui o le loko oi ale fa ko a umbanga fa ku malo so fu manguia ko fiangi so ka ko fa penga ko fia se au ele ya pole ya I fa mole Praise the Almighty God. Langa ua mafia fia ai kongo loko. Ua mafia fia ai kongo ainga. Le kelo le mau eliapo la iai kalofa ia ka koufakanga iai le tua fa mulmole. Praise the Almighty God. Fa mai al mga kuauku. Pea fakanga le tua. Pea fakanga le tua. Eliapo fakanga le tua fa mulmole. Asia alenga fakanga I ka vika le tua.
Ale ai feo ai kavika male tua. Ko fiangi kavika o iai. Ko fiangi kavika e ko ola ko uloko ma whapenga o ki liva le upo e olai. Ko fiangi kavika e whapenga o ngā le ngā ki inga se mea e whapenga o ngā whango ai le ngu o le tua. Ka lofa ia ka koua. A oe eli apo o lewa ka penga inga oe. Oe eli apo o lewa ngā wha penga inga oe. Wa lewa o ngā wha moe oe le kawinga o le kaua. A le mea ua kupu. Wa whafsangai. Wa kaia oe le upo le tua. A ua whapenga o ngā malu e lua e male manguia lo loko. Ka lofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Kei longi so ka kou. O le kongo le loku. Hallelujah. Ala ke whaapea oe. O la sa o lau kaua ngai ke kawinga. Kuse ke ku mai o or kanga ka fika. E ke ku mai o or kanga ka wha upenga inga. Ale mea kupu ia oe si sere kaua ngai ke kawinga. Praise God. O ainga wa e koe kau iai. Wa e koe whaasanga kau. I le kangaka o le ngalua iai le tua. Wa e koe whaasanga kau. I le kangaka. Le karangoa i le upo e o lai. Ngai ke whaasanga kau. I le kangaka e awakua le me whapenga o ngai sauloko ai. Praise the Almighty God. Ka lofa ia ka koua. Praise the Lord. A ua lewa ngā whao penga inga oe. Lewa ngai moi kongo le whao kanga. Wa lewa ngai karangoa i mangui o le tua. Wa lewa ngai makamaka i mangui o le li. Wa lewa ngai saufa i lungo mangui o le tua. A le mea ua kupu e le o mangui ai lo loko. Le mea ua kupu e le o iai le tua whatas moe. A ngal pauanga. Ngal pauanga le mea lai ai. Ngā o ke unga o whawhore mea ngai ai. Ngā o ko whinga ngai runga ia ke oe ka rofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Koe ke pakaura. Koe wawai ka kou. Koe mai moa whalei. Ko whiangi so ka koe whapera. Ko whia la wei li apo le ia i keimilingi. Le au e li apo e whapenga o ngā. E se ala ngonga la ia le loko. Ke ia le koe mauange le loko whapeange se makwasi se kele. Au le almela iai, ua whapenga o ngā au mai ale me sua mali e whaima mea onga ia te. Ia au le me sua mali e mai le tua. Au ali ua e ia whaima mea onga i tono rono roto. Wai. Langa fo ia lo wa saunga e kamai kiki ma whasao oi. Ko whiangi so ka koe whapenga o ngā kai le upo le tua. Ua whasao sao ka koe le upo le li. Awa a makanga le mangui ai lo loko. Wa le manguia lo loko la nga sao le upu nga ke la ve ai. Wa sao le upu nga sungu ia oi. Wa sao le upu nga wa kau sao e lo mafau fau. Au le ma wa kupu lo loko. Wa le manguia lo loko asia. La nga oi fa koe fa o la nga nge ia. Ia la fa venga sao o lo ka mai kangaka. Ma wa leva nga kongol fa o kanga. O a kangaka wa leva nga le loku. O a kangaka yer ko finga kongol le loku. O a ko fa fi au ko inga. O a le apostolo. O a fa fi au malolo. Ka lo fa ya ka ko. O a fonga le kalesia. O a ke olo le kalesia. Ia la fa venga sao lo pu a fa kongu mai kama fainga. Praise God. Ka lo fa ya ka ko wa. O ia le ma fonga linki nga lo loko eliapo. O ia ki ngalo loko ngā lai whasau sao e le upo le tua. Vai ka ko nge ke ua ka ko le whasang kau. Ka ngā ka le whasang kau i le tua. Ka lo whai a ka ko ua. Praise the Almighty God. Ke le kukusa le le iar ka la le mali whakau ko Yesu le ngā whai. Whakakau i le wii fo i le a whamau mau oa. Le ala sa alu ala ka la e whapenga o ngā fokesi i le wii whamau mau oa. Ale ngofo arko kele ma falo longo ia le kala le ai ke ia le o fasiusi ungar kala o sole ele nga ole wi la le lo e o fa ai le uso makua la le lo ai la ngole sesenga o le wi nga lo san mo ilu mo le tua a le ulu makua o lai ko kongo i le fa kanga lai ko kongo i mangwi o le tua ai le lo fa mau la lo loko ilu mo le tua. Praise the Almighty God. O fsili o la mo ko ki nga ilu loko fa mo Asia wa ki ngalo loko nga wa leva nga ngaluai. Ki ngalo loko nga o e wa fia kau sanga o e kau kuai e ngaluai e fa penga nga e fa maongi lan mafuanga le nga e fa maong. Ke fa maongi o nga fia mo o lo kau ia o kau ile ke fia mai mo ai o le kau ia kingo. Ke fia manga e mau ar kai binga ko kongi o au meo ngai fai. Ke ia le mau o ka ko wa. Praise the Almighty God. Ke ia ko fa ali ele tu o le meo le kongo ka ko loko. Ai whakau wa ale mea ngā o mai e le tua inga ia whamakirikira i le loko ka ngakangi o Eliapo. Praise the Almighty God. Ngai ke o whapea kako o koliaka le whili e aonga o sfaia. O koliaka le maunga e aonga vesea. Ai ngalo ia kako o Eliapo ka ngaka e aonga vesea. Si mea ngai kakia ia inga.
le kangaka le ke lo fui fui, le kangaka o ngai ke ko lima yai, o le kangaka o ngai ke kilo ngai yai, o le kangaka konguanga ngai solia o ilalo. Kalo fa ya kako kangaka konguanga ngai upu fai ya ke oi, kangaka konguanga ngai kau mui o kua. Praise the Almighty God. Kalo fa ya kako wa. Ko fia ngi so kako fa penga sa mo ala tunu pele. Ko fia le au elia pole ya ifa mole. Kama fo ile le fusi mai ya ke oi ma lor so fua. Ya me se kama fo ile le ma fa ya reflect in lo pa o fa kongolo wa inga. Ah, fusi mai o mai seu nephew. O mai seu niece, o mai o e seu kama a o ia kongoanga ngai fusia o ngai o mia le pelu ma ai lo pakua. Wai lango le ola le nephew po le ola le niece la e ola la fe o i fakasima le tua a o e wa leva ngai e le loku. Leva ngai e le loku. Wo o ai lau kasengi. Wo o ai seu so lai kiki po seu so makua a o e wa leva ngai fa o lainga. Wa leva ngai a onga ila onga kuspaia. Wa leva ngai a onga le onga fa fe au. Ai sawa lo uso makua po lo uso lai kiki. Ah, kama fo ile le maua mai ele tua yo, fa kupu ai lunga pipi ile li mafuka ile li, nga lue maoli ile tua, sa urola ia le kangaka le, mo fa penga onga ko fa ali aku ya ke oi, mo fa ilo aku ya ke oi, fa ilo le tua le o lai ko kongu ya ke oi. Ai ke ia le wa, le mangu ia ilo loko. A wa fia kausanga o ea onga ila onga kuspaia. Fia kausanga o e skaki le upoleli. Fia kausanga o e whapenga onga e kau piyama ile tua. Wa fia kausanga o e manga ka laia kui kangaka. Le upoko malo waka mai mare whaonga ingo o e le tua kongolanga luenga. A o le mea o lo le ola e kusama mi onga le tua o lo o kawinga i kako kalofa i a kako. Praise the Almighty God. A o ila kou kongua i onga e whapenga onga. Sungu ia le pelu ilo o sungu ia le pelu ilo pakua o la ko fore aka mai luma au kongo la ko loko la ya ko le mangui au la ko loko ai sia ai ko fa longo nge kala nga kalo ka vika nga ya lafu la le ka ui ave mor nga ka nga ki fa penga nga fa uma ki ai nga le fili sa o le ka o la ka sa o le me o la ke pa ka la ya sa o le me o la tune in ai lang fa longo wai langa la ka kala le tu fa longo kakala ele tua va ai kakala ele tua le loko wale manga kuifo o ia ilonga lai kiki ala ngol manga ka worko sa boala tunu pele manga ka worko la le ko ele o se ko muaumu ele o se ko fo le fefeke o maso ele o se ko fo ile le orkelo fo spepa nga mo le poko mala kamai no o le koa e whapenga nga e whai me whalongo lango i le tua. O le koa e whapenga nga e lafi ku o le aka le tua. O le koa nga ke malamalama i lo ngā tua. O le koa e le whewhe e whapenga nga kala i lo ngā tua. Ma ka uaku o lo atua nga ke kawinga lo kaua ka alofa i a ka koua ke i ale mau o ka kou. Praise the Almighty God. Nga le upunga ka vika nga i a lafu. O lo atua nga ke kawinga lo taua. Praise God. Ko ke la ngi so ka ko pe pese le maunga ko ke le ngi so ka ko fi ka u le maunga ko ke le ngi so ka ko wa fai ai fa ku nga le maula le ka ki ngonga ka nga ka lo ka vika nga le pauanga nga le memo yo ka ko la nguku nga le ka we ka ko la nguku au se upu o lo wola mai manga vainga ma teu ko lo komisi akwa nga ka u nga sa mola tunu pele. Praise God. Fa mai la ele ar ka larga ka ele apo sale la me wa sawi e ke le alu e vai nga ka mai mamo ele koyo nga ka mai mamo nga wo kia yo ile va ale wa oso mai ai e ke fi manga o e ke fi sau e fa ali o ir ka wa a ele alu e vai la ka mai mamo yo o ile fa nga la ka mai mamo se fa u ka ye o me ale ai nga wa fai nga ia o ai me ale ai nga fa penga nga ngi ya ka mai be mangui ai nga alo fa penga nga o lo pala nga ila lo lele ma fu mai le ele o le loko ka nga ka nge yo ele apo a ya la ngo fo ma na o le o le loko si o ngouso ya fa me ala ka lo ngouso so le ya uso ola ale me o fa penga ila upo nga ila fo mai kia la le me wo ke ya wa ikai fo ya kia wa ikai ya kia o ngora upo la fa ya ku yo wa ika ngole upo le tua wa ika ngole tua ka ua ko fe au ya gewe wa ika ya la ma fu anga le nga ika ya. Praise the Almighty God. Ku wala ye le ka ka fo mea ali liu ese mai le ko mai maua son kai me ko kalango ya. Praise God. Sa bola tunu pele se ese man makaukia
ke o fa pe ka ko koriaka la ka ko ke fa sanga ia so mam koriaka ai ngalo ia ka ko o ka ko lava ainga ka ko ke fa sanga ia so praise God ngalo ia ka ko o e fa pe nga pele ia ka ko le e fa pe nga ka ko praise God la la vai fa sang kau la la vai a toma fai la vai kau le kau ai se nga kau ai kau ka lo fa ia ka ko get right with God. Praise the Almighty God. E masangir ko kelo faila unga. E kilo ya koriaka. E ngalo el ko kele. Leo ya elia pore kukui. Praise the Almighty God. O le ke kilo. Ile manga la yo. E ngalo ya ole ala kele ele yo ruba. Praise God. Ole ala kele lea. Ole ala nga. E kele yo ile manga. Pe ele overcoming ale ala le kui. Ko fiangi soka ko mfainga overcoming alangi. Praise the Almighty God. Ka lo fa ya ka ko a. Ale ke ngau ke fi alo manga o mu e se le manga. Praise the Lord. Al maka o ki ale o le tua. Langa o le tua. Nga ke fa pupula inga oe. Ma o ka winga oe i se mela ikiki. Langa e lema fai o nga ko inga mai e le tua. Se mela poa ya ke oe. Le me e lema fai o nga ausia. E lo malosi la ia i polo fa ko kuala ia. Praise God. Melanga le ko kau karangia mai ale upoleli i fai mai ele songa mai ele tu se me kofo ingai oi ele ma fai ngo ku inga mai ele tu se me e kofo oi se me ele ma fai ngo e ausia au me ku inga mai ele tu e testa yo i kai mi uma pe ma fai ngo e overcominga ai uma le fa mala upoleli ai le ngaka ia nga ai o ke kala inga fai ko amoe ka penga inga fai ko amoe o e ke sola i se mai ai. Praise the Almighty God. Ka ro fa ya ka ko wa au mela ia fa pula ka ko weleli al maka ngofie la ka ko ke pa ka ula ia ka ngaka ngeo ka vika le mafu anga le onga ia la foinga le upula la nga isia wa mai ia ka ngaka le leonga au mai ia ka ngaka le ulosa au mai sa wa fa pipi i fo ringa ka ngaka lo koriaka au ai le mafu anga ko inga mai me ia onga lima o le atu o au yo va sa pauta le tuo Isawaelu o lo soifua pelama. Praise the Almighty God. E langi so ka ko e fapenga o ka ko valvala au nga ia. Ia langa o ila fangale o ke kau fa sa o ai lo lar ko kele. Praise God. Langa o le suafa yo o suafa fa penga o fa pipi e ka ngaka. Ar suafa sa o ai yo Yahweh. Praise the Lord. The Lord of hosts o Yahweh. Ya onga wa masangia onga inga ia fa penga onga filiwa inga ia fa fikau inga nganga o ka ku kalango ai praise God ale winga lor fam kalanga e sembalo nga maka ngofi e ila kai mi ka fa penga ko kilo nga or kala angor nga kangyo ka vi kai long so fuanga le mesa fa penga onga o ka winga ye le tuolo nga olanga ai o ka winga o ia o ka winga le va aingo le la fuma mo e no se me fe ngofi le va aingo la fuma mo ale la fuma mo e along kama. Praise God. Vai le la fuma moi. Ka fai kau kur kuspa ia fa mai. Ele se la fuma moi ke le mor kama i la fuma moi. Fa mai o ma moi iti o ia va aya. Ka lo fa ia ka ko wa. Ala sa ia ma fa ka ko. Ai a se ke le o le la fuma moi. Ai fa mai si ma moi ngai ma moi iti o ia. Praise God. Ai fa maongi ka ngaka va ai ngonge ka mai mea ka mai a fa yala nga le lima ma mo se kulo fa yo sfa ka a fa yala nga le lima ma mo e fa maongi ar kausia ele fa pe a lima ma mo nga mo nga kwa si o le pa ka ai va yo wange ai ele mo i fo fe ngori ya nga ka ko le mai mo la lo la ka lo fa ya ka ko le ai ala sa ai mo fa maongi lo fa ya i la ngo me pa kingo i long ka ba. Praise the Almighty God. Ngala ya o ka winga ye le tua le olanga. Ai o mea nga fa penga wa mo ka mai alala ia le o mai lunga iwe sa ele leonga sa o mangu fe ai. O mangu maka o kia. O se fa ia le fili. Praise the Almighty God. Ai fa penga malu lu ele loko wai langa laenga ke ia mauki ngolo nga tua. Ai aka ko sa bola tulupi. Ai fa fe or tanga toletu. O e mau ki ngoi ngalo watu. O e fai me whalongolongo i lo watu, mai fai me whalongolango i le tua. Whape, ai ase me o kuinga mai e le tua ya ke o e whamaongi. Ke lo lau kala ya ke o e, ko ke lo kako, whakoe whamaongi a pe a waku se kofinga ya o i kongo loko. Whape ngaungi so kako, whakoa whaali e ngalo whamaongi. Ai ke lo whamaongi a kako,
e amaka mea mai kongo ka ko ainga e ka vea oi ma leo i mamoi ko kongo lo ainga oi ngai amaka mea mai ai le ora sa ili o le tua ya te oi ko kongo lo ainga ai le o loku fa mol talo fa ya ka ko ai lo langa lo ainga ko kongo lo ainga langa o le tua e fa pe nga amaka mea me o mai kongo le ainga fa pe nga le langa o ka vika nga amaka mea kongo le ainga mela le maua mo fioso o le mekele mela le maua mo kama fa ale e fia manga la ko ka ua o le mekele ai o kongo lo ainga le lo fa kongo lo ainga ka lo fa ya ka ko le la ve ai eliapo praise the almighty God ka lo fa ya ka ko ke ia le maua ka ko ko fia ngi so ka ko fa penga e ke fia maka mo o le lo le ngaka le ngai ke fia kangaka o le lo e ke la ko ke manga ai fa ali ai o ko ainga o le ainga fa me ma fai o ko ainga e fa penga o ngale ko ilalo ngi e ke le manga e fa lu mai ngalo ainga ai fa le longa lo fa vivi o ko ainga au fe o ye le tua ni so ka ko e fa penga ko ngolo e ke alu o le loko e ke ala ku makala e ko ngaka wo fa longo ai fa mba o sia fa nga o sia ufanga e ko lu mai fa le moli mau e fa ko moli mau me le ngale o le tua e la ku moli mau mai longa ainga angale e xa ufanga o ele le le nga fa le fa i angale e xa ufanga o ele fa ku le loku le angale e xa ufanga o ele fa penga nga manguia ele e xa ufanga o ka lo fa ya ka ko wa fa le longa ko kelo la o elia pola yai ai kai alo le upo le tua kai alo le mbongi a makalola nga bivili solo fa pea Bivili, per le bivili o pa u fo io ka vale per che me kofu ila lo le ombo fo ile mo le vai fo le bivili ka lo fo ya ka ko wa ya nga bili ki nga fi se ka ya le fa penga la ya le se nga mal membri a fo le a ku le ma ka o fo le ya nga bivili ya le fa penga ka lo fo ya ka ko wa ya nga fa penga nga lu le pole tua sa bo le tu pele praise God ke ya le wa mafakia lo roko nga ke ia lai ai se mafakia ia lo roko mafakia o nga upu fai ka nga ya ke oi o nga ole me mongi a le mo mafakia lo roko mafakia lo roko o nga kai ale le o le upo le tua ia nga umala ia le wai fasea lo la ia le nga yo o nga lo ya ka ko e ke wai fasea nga lo ya o le tua ma se la ia le ka wa nga ke ka winga la ke fa pe o le ke o ke ngiar ka nga ka le Kele au kala ka ngakale ai ngalo ya ke oi leo lo ngalu e mari ka ngakale praise the almighty God alo fa ya ka ko wa au me ye fa penga ngalu ka winga ka ko weleli sa mbola tulu pele se malo ngakau au la ka me ko fili wa ingalo wo langa bela le se la marka wo le langa ka ko fa vai ya ke riso Yesu bela le se mo ba ka ngofi o le langa ka ngaka ele ngaka o Yesu ke riso au lo langa fa vai ele ngaka nga olonga olanga mawa ele ngaka nga olonga olanga ya ki ya ke riso Yesu praise God ukufienga o ya Yesu ke riso ukufienga akelo a onga ukufienga o ya Yesu e ukufienga o i mangwio ke riso Yesu e ukufienga o i le ala o ya ke riso e ukufienga o i le upumongi o ya ke riso e ukufienga o i le ola e fo inga mai ke riso Yesu praise God e o fo ila me o ngofo kupu o ile li yo inga o ka ave ile li o ma ka lo fa ya ka ko pe a fa ila nga o fa penga nga ka ula ka ko ya ke praise the almighty God ele fa pe o lo wa le lotu sa mo la tu pele ele fa pe foi o lo walu ile loko le me o ia se fai fe au kau ele o lo walu ile loko la papa kukui se inga papa kukui ala e ola le upumongi le tua papa kukui ai ola baka kau mai le li papa kukui ala anga le upo le tua ai lo papa kukui ala ya e ko iki ai o le vai como fai a o le ango la ya o la fa sala mausau ka lo fa ya ka ko get right with God praise the almighty God Mas le ale por ka ka ngeli ap. La le me wole anga ilo lo. Bo lo le ya la nga o e ke lo kole. Bo lo le ya la nga o e fa pengal ba fu anga le wa shau. A wa le ngofo e tausi le la fu ma boy. Nga ku inga ku ya ke o ka ngoi vai. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the almighty God. Ke ya le mo ka ko. Ke ya fa pengal ka ki kilo enga esea. Pai mai se le kaua o le kaua nga ku e alu elia po e kau o ai o le kau e kau ma filiskia
Ai uma enga wa fasang kau i longa uso. Praise the Almighty God. Ko fiengi so ka ko fa penga ko loku fa bolbo. Ole kaua e kaua kauinga ka ko kauinga ka ko maleli o lolangi e kaunga fa le anga ka ko kaua. Ai uma enga wa e kaua o enga wa kauinga o kingo o kaua nga wa kauinga. Praise God. Kei alo ko fa i lo uso. Kei ar ko kinga lo loko i lo uso. Kei ai lo komumu. Kei ai lo fai kakala. Kei ai lo kau mui mui. Ka lo fai ka ko wa fa le longa. A ko nga bionga nga ngai fai. Praise the Almighty God. Ngai ko fisili la ia le o fia mai ele tua. No, ele o fia mai ele tua. E ko fia ngi shoka ko la safa ko nga me fa pe. Ko fia ngi shoka ko la fa pe nga e se ale kau ale kau. Ka lo fai ka ko wa. E uma enga o maasa ka kaunga felelei mai fafo. Ala wa felelei me au ka ngaka o lo wa inga. Ia langa o le makau kia le o le mea. Langa fa penga o le mea sa la vea i fo i Yesu ke riso. Ale mea la lenga kupur ka kowali. Nga sau oi e ilonga ngu. Nga o ilonga a inga. Nga o i o ngauso. Makwale kan kongu o ya kei. Pamele le ale upoleli. E ofo. E ma ofo alonga loko. E sau kongo petele ema. Alo fa penga nga. Le mea sa fa penga nga kupu mai ele. Mal mau inga ku. Mal mai aku me kongo Nazareth. Ka lo fa ya ka koua. Ikilo masi ele o e ale akali or kamuka. Sa okay lo ru ka mama ru ki nga yo se fa mama alia. Okay lo. Ma ko ka lo so e mo ku fa fingi. Ai o yo ngauso e mga ku fa ka va. Ya la fa mai o le alo le tua. O le uso makua ya mako. Ka lo fa ya ka koua. Praise the Almighty God. E ma o fa ile li la ko le kan ko. Fa mele ale o poleli. Na la ko le li fa ska mai va venga is ka mai be. La folo mo le o poleli fa mai. Ele ba malu se perfect ka ko ngolo ngu. Praise God. Sa mo le tunu pele. Ele ma malu se perfect ka ko ngolo ngu. E o ya ke o or ka ka fa penga o nga e. E al mele la ve isko ngo ka vika. Nga makwale mamalu, makwale loa e longa ai, ele loa si o ngauso. Pa le loa le tua lo ilungo si o ngauso. Praise God, ai mangingoa sa falongo i meanga foi e ka vika o ia leo inga mamoi. Mangingoa la sa falongo iai. Mangingoa nga sa uno ngauso ka o kwai, ava ila leo nga lenga ukapea yo se kuloua, leo losa lenga sa ukau aver mamoi. Mai fo leo makamaka, o mai fo ila. O Yehova nga kauinga, o Yehova nga kuinga mai o lima. O lea tua o Israelu nga ia o maia. Alo fa ia ka koua. Ia akili koi fa popo i fo ila ia lea malikama fo ilele. Kausa ili fo ile o se kupu. Ia wa akili ia. Ka alo fa ia ka kou. Ma akili le manguia ia maleloko. Ai fa ia inga e lea tua. Ai fa ia inga ilu mo maka. Ka alo fa ia ka koua. Vai ka kou sa mo lea tunu pele. Ka kou ka nga kalolopo. Nge ke waka ko fa pea o mea ka ko ke faia fa le nga e faia o nga kuri maka o e maka o kangaka. Ke ro e si kia o er kangaka. Ai ngalo ya ke oi. A o nga si kia e le tuar kangaka. E si kia e le tuar kangaka si kia yo luma ala ke pula ia i fa pea. Ka lo faia ka ko a si kia la ia le tua. A waki nga ia lo loko. Praise the Almighty God. Ka lo fa ia ka koua. Lau fa maka alaska mai ka la fa pea. Ole kala, ele fa pea la wo fa ko langa e reflect lo wo langa. Ale winga fa maka langa. A o mea ngenga o ka winga ele fa pea la wo fa ko wo fa vi ia ia kia. Ole vi inga ia fo i le tua. But o ke la ngonga o mea foi fa penge o ngai kupu fo i le langa o. Ale winga fa maka langa. Ele kai mi fa ko apo fonga ia ele fa ngal fa fa o ia ia ko fa fiau. Ole upu le anga ula foinga i le fa fiau ole asa o nge fa o ko fa fiau. Nga sau makala ngo fa mala ele o lankala. Ngo fa ku la ele ia pasta. O se kofi mai ake o e po se kofi mai le tua. O langa upu fa mai ake au. O le kofi mai le tua. Waka penga inga o e le tua o le fa winga o. Ola upu la leo o koi fai anga ia. Pasta. A fai o se mea mai ake oi. O ke le fia manga o iai. Langa oi, au mai e oi. Ai a fa pe o se me ko inga mai e le tua. O ke le koe fai manga ku i le tua.
Aya ke au le kai melenga. Ele ke popo fonga makwale lo ya upo le ale melo wo yai ko. De winga yo fa makalanga. Ele mal malamba ul fa kamo engol fa pale. Ele mal malamba ya. Al fa fekaila e ko lengi ele tua ilungo le ala. Ele fa penga walu wa onga ja onga fa fa fiao. Fa wo ile o ko fa fiao. Ale winga al fa makalanga. Inga wa umanga fa ile fa uma. Nga saura ia le i mafuka mangisi ole auso. Ale mema kau kia lea. Kei loa. Nga leanga i o lako loko. Kei ia koe wha ali makina kila o lako loko. Safa pea ia. O uso mongi ia ke riso Yesu. O kangaka ma ko ke whai mea whakasi. O kangaka ma ko ke koe whakasi. O kangaka ma ko ke whasoa whakasi le upo le tua. Ai kei ia le whaali me. Ai whaali mai lea. O ngā ore ko whinga o whae e le tua. Ai kei ia le manguia i o lako loko. Kei loa. Nga malingi ai o roi maka nga ke lo me alisi uso nga fai nga kuwa i lunga akol fai ko oro ufale au ko kongo oro ufale akol fai ko oro ufale mala ai fa folo ufale fai mai kala alisi vaenga ele so ko finga le mai ke os fai fia kalo fai ka ko wa nga malingi ai o roi maka nga ufa ko ya la ko fa ko me ko ngwa le nga ufa ile tu ke le manga or ko finga le wai sa ufa pe o ko ngi uso mongi ya ke riso Yesu ai pe ka yang ele a wo uno dia le tua la manga ye nga fa mangalo ya ke la ko praise God wai o inga ko ilo ai o yele ai la nga o le tua ai fa penga o ka malu ai praise God e fo inga ma yele tua le uso le ko finge e mongi ma fa maongi le loko e fa penga nga so kau au ai o nga le ngaluenga le tua praise the almighty God kalo fa ya ka ko ke lo fa ya kula no fa vivia ole makaukia langa ole tua nga ke kauinga ka wal winga fa makalanga e fa ya le tua ka nga ka yo lupa ma fa makamaka yo ele tua o e woleva nga e fa olinga nga uso ya woleva nga fa olinga leva nga fa olinga nga uso ya woleva nga lulu e kongo loku la woleva al meu kopu le loko ma le ma fa ele fa pe woleva nga loku i nga fa pe la ia le ole a fa pe nga ma wole ai o fa maongi langol fa maongi ke ama kamea mai kongolo ai nga ele nga kanga ele nga kongolo ai nga ele fa pe nga or ko loko ke fa maongi ai ka lo fa ya ka ko wa ngai ngalo ya ka ko me nga ele fa pe ai aru kongolo loko le me ole ke ma fuka ma loko ma yelo ma ka fale ngai fa pe le nga le pau nga le me e ave yelo se lau pasenge e ke komiti ai le ai sa mo le tunu pelele ai ele fa pe nga ole tua le ke au nga yai e ke le au nga e oi o kangaka o le tua le fa mai le tua ngalue ole al me ke fa ko winga yo I fai le me ke fa ko winga yo I fai praise the almighty God why o nga ole tua ke le fa ya o nga kilo mo kangaka ya ke oi e ko fia la we ya pole yai praise God ko fia la ka vika le yai praise the almighty God kalo fa ya ka ko wa e ke longo fio o kangaka ke mal malamba ilo tu o kangaka ke piyama le tua le ke piyama ile tua le fa vai e ilo wolanga nga fa pula inga o le tua e ke ilo le ka wo le ke ka winga praise God e fa nga inga o le tua o longa ngu le ngu o le tua o Israelu o le au kau nga fa penga nga o fo inga le la ko o le au kau o le tua ai fa mere ko o fili langa o ko le au kau o Saulo se fa au kai le au kau o Saulo o ko le ulo ai ele fa mai o le au kau o le tua o Israelu no o le au kau o Saulo o ko awa akili ai le kongi e kwa ka mai kala le ai ma lili so e mai va ku ngor ka ka kingo le or ka ka kaua or ka nga kau mai alo ngolanga o la kiki or ka ka wa masangi ka wingo ka or ka ka masangi ka fa fefe or ka ka masangi le a le ka mo fai fo ile e manipulate lo ma fo fa ya la e ma lili ele au kalo fa ya ka ko le ke ai e o le ku po Israel ke lo ma ka ki or ku po Israel ka ka ngeo saulo fa mai kala ku spa ia o ia ka ka piko silia nga ba wolunga ko ngo Israel o ka ka o mo Israel e nga ka o or ka fa mai ma wolunga or ka e o mi praise the almighty God ale mali kalo fa ya ka ko la melinga mali o nga ele mal malamba ilo nga tua al ma ka ki ala le o me asaula ia le ornei ka sangai o se us afa bale uso la melinga le anga lulu
Tal me le ngai fa penga. Ai uma enga. Ele ka vika le nga loko ele ya pola le nga loko. Ka lo fa ya ka ko wa. Nga yengi so ka ko fa penga. Engi so ka ko fa penga ko loko. E ke la foinga fa makalanga. Le ke fai mai or kanga kami oleanga, le kanga ka fai mesise. Ele or kanga ka la o enga ke la fole upunga ke fa penga. Ma fu o mai langa o le loko o ele la fole fa makalanga. O ngai ki ngalo loko. Wa sawar kanga ka le mai o fa ko afa o la ngafi. Pe fa ko sawar kanga ka le ko il mafkanga. Ai sausi ki ele tua e wa leva ngai ko nganga ke aviru vilu o ia nga. Ngal pawanga o me ala fai. Ngal prestalora fa pe o lima fa pe. Uma akaya inga. Kalo fa ya ka ko wa. Ako mase ngal wenga ko ngol ngal wenga le tua ngal wenga ke komumu. Ke fai ponga e ke fai kio. Kalo fa ya ka ko la ke fa pe pa wal mele yai mai yo ka ko fa ya se me ka o kia inga ya fa pe nga ka wa ko isi loku o ka ko lo loku fai me ma fai. Lenga ke sau si mai lo ainga fa pe o amber ka ko ainga fai ya ka wa ko isi ainga o le ainga ka ko le ainga ma me o le ainga ka ko ele la iki o ka ko puke o ka ko ainga fa pe nga ke le o ka ko faku se fa o ko ye au fe o ye le tu ai kai lo se ka mai me o le o pusa o le ko nga ku ke ya la le me ke lo ko le anga la nga ke lo ko le anga le ngeling ko me o yai la nga ke lo ko le anga la ngon mel la nga o Kalo fa ya ka ko ala tina tama awe ke fa vivi awa ole pride se sel nga me ole pride le me nga praise the almighty God get right with God praise the Lord ko fi enka ko elia polo ya isa bola tunupen a fa yolo ye se elia po fa longo mai ka wa kele sambo o elia po praise God ka wa kele sambo ya eloa sa or ka wolo e ka winga pe afakanga ya ile tua fakanga le tua ko alao le tua ko kongu fakanga ya oia o ame ke faia o la ka kala fakanga ya ile tua o le vai o maka fakanga ya ile tua o le falongo kalinga fakanga ya ile tua o la savali fakanga ya ile tua praise God o le kala lo loko fakanga ya ile tua e o se me o le kuma e vai nga ya fakanga ya ile tua praise the almighty God. A for kiliva ngor fe awale tua fakanga yele tua ai lor kiliva fe awale tua ai ke kango kiliva se ke kango milimili wale ka awale upusa wale tua ai fakanga yele tua a o ngai fakanga inga yele tua e ke le fefe e kau le upumongi ole tua inga ya kau ko ye kangaka au ke malili e sa ole kaua ya kongeki le li ole ola fa vai ye lo olanga mai ola ya so ko lo ola e ke anga ya ke ya praise the almighty God praise the Lord kaua ke le sa bola tunu pele fa kanga le tua ngalua ye le tua ilo loto praise God ya le kama foi lele ya te fatulo watu Samoa le atunu pele Samoa le atunu e fapenau na amata mai o e kaui o paia mo mamalu ole a ole koe o iai kalo faia ka koua ai uma engar kai me kili vai fe awale tua ala wa ku ya fa mai le upu fa malo si le tua mo tato inga ya fa penga nga ka ko anga ka ko ke o iloloku ha Pamaila upu fa malos ala tua ya te tatou inga ia fa penga nga ka kouska ia nga polo inga ia ngalia ia na fa maila ia la upu ala tua ya te tatou se ia fa penga nga ka kousa vali le au sao ka kou aku ilunga le au ala tonu ma ka kou muli ya keriso Yesu anga upu nga mailo ngutu nga le pepelo ka lo fa ya ka kou get right with God. Praise the almighty God. Aba markanga kai wala au le fa unga le tua. Ma markanga kai fai me fala ngolango ile tua. E ngalua ye la nga pa yo le tua. E kala lima ye le afi le loto. E le nga kia le upumongi le li. E kiliva le fa le tua. Pe alu aku ai fa pe nga mo ai longo soifua. Ma fa ngo longo ola. Ia malili e ia sa boa le atunu pele. Ole ola fa pe nga fa vai ya keriso Yesu. Ia ku wosi ngambia makango fie Mor kanga kai fa penga o kanga kavale inga or kanga kai upuia or kanga kai fai o ngora upumongi leli langa yau ye fa mungyanga keriso Yesu praise God
Malo po la mai alfa kalenga Yesu ma se abu ia o to abu ia o ko pe o peloinga ka peloinga o ko e kangaka sa wa fasioki o ko e kangaka la fo inga I fa pui o ngora upu mongi o nga oa le upu ngaleli o nga oa abu ia o ko a fainga la ko fa sa wa ya ke o fa sa wa ya ke o ko a fainga la ko kalia la upu kalia fo la o ko Praise the Almighty God. E whamea, e le sili se au ngai ronga makai. Praise the Almighty God. Sa moha lea tunu pele. Sa ore kauonga kauinga. Praise God. Ia whapenga o ngā. Lau kele lau wa ai le meo lo whapenga o ngā whama mai mo ai o e le tua. Mwhama ka makai o e le tua. Ko whiangi so kako le whapula inga e le tua. Whamai mo kako e le tua. Ko whiangi so kako. A le ke ngungu. Wai kiu kilo, e mo ingi wai le lava kiu kilo iai. Wai, langa le whapenga o ngā, e aku ngalu rou loko. La ua maka ngā oso mai le afu malulu ia ke oi. A le whamai le tua, lo watali, lo wafinge, sai pupula, o ilo ke mga o ke vai iai. Vai, whamolmole kiu kilo I lau vai, vai. Vai, au ke fefe ke vai pupula iai. Nga lua le tua whakanga le tua ia choi. O ame whapula ngai oe le tua. A whamai le tua, ka u mai o lan mea ke vai ai. Aua ke fefe, ka u mele whamai le tua. Whai loa mai. Whai loa mai po lan mea ke vai ai. Aua ngi ngā ki inga. Whamol mole ai a whapenga ngā. Whakanga iai le tua. Praise the Almighty God. O mea ngangkupur ngaka yo ka vika. Nga ia whakanga inga le tua. I mea nga ia whaia. A le moment anga ia ku la fo inga ile tua mai ke enga le tua sasi malanga fai ungang fai inga wa fa penga un kupua ele makuo long soifua a ole kai mi le nga momo e mai fe awi or kanga kanga ia fa kanga inga le tua or kanga kanga ia ala winga le tua praise God kai lola ole kawa mo mua le nga fa sanga ia ia kanga kanga yo kavika a ole ma ale ka ki elu mai ai le ala kur ka ngaka le sopo ia le maunga nga mo mua fe ko ai male ala praise God nga mo mua fe ko ai male ala le I ngesho ka ko e ango le maunga ai nga lo le ala le yo ruma ole mela nga kupu e ke e aku mai alu le ako ai ke ia lo sulu ko nga sulu fa ke sulu fa pe ka lo fa ya ka ko sulu ala ia le fa pe ka u al magi fingi fila e a mai lunga ki kilo o inkapa o inga ka ngo kapa Awe mafua maisia, wai le kilo le maale ka ki elu mai. Wai le whakanga inga le tua ia le leila vai, kilo, o wakambo mole alale I, o ngā kiri le leila ia le paf mo oe. Ngai vaila ia le maunga o reka kia mai lunga yo. Praise God. O le alale, ke whakanga ia le tua le alale. E o le maunga ke whakanga inga I le tua. Wai lango le tua ka winga le kaua mo oe ma. Praise the Almighty God. E ngisho ka kou fui le sa mo le tunu pele. Ia la whawhenga e alwe ka ule upumongi le tua. La whawhenga e alwe ke la unga le upole li. Ai o ko kongolo a inga ke le overcoming kongolo a inga. Ai o kongolo a inga ke le mangu malo. O ia le ke fia ku e la unga le upole tua. O se ka lofa ia ka kou a. Se sala mo ia wha mo le masa o whai mo lo a inga. Overcome mo le alale I. O ngā kilia la ia lo va I le maunga le ku mai mai o. Alo fa ya kako o I la mali e la ngai se ka show so sa fa penga ma fuka foi mo mua ele kongo il mafukanga le olis mafukanga ya lo winga le fa mkalanga I o fa sanga I mal foi fia o la nga upo la nga foi fia fa me ngai pefu fo I sulu wa la fa pe fa gur foi fia o le a ka foi fia a le upo nga nga ya la fo fa me ngai pefu fo I sulu ai le o mal foi fia fa ai o ngai ke sulu ai nga pefu Ngai ke sulu ngā pefu o kaiminga wa ka kau o alame ke o wakaminga ngai ke sulu ngā pefu ama ko levanga elo wa levanga fa o lainga o a vea o ma leadership ko ngā luenga le tua ngai ke sulu ngā pefu ka lo fa ya ka ko wa ko fingi so ka ko la sulu ai pefu o fia ka usanga o ngā lue ko ngā luenga le tua fia ka usanga o a vea o ma kai kai ko ngā luenga le tua ngai ke sulu ai pefu praise the Almighty God ka wa ke le sa mo la tunu pele praise the Lord kaua lea ai kele saungi ale kau se kaua kele pa ele ka mai kaua le yo ruma o wakam le kaua le luma I a le kaua le luma I e fa le longa langa ya mo mua ko I e a inga le va praise God o e pele ya ke o e mo mua ko I ale va
O e whapenga o ngaha. E iai le whamoe moe ngolo loko sa lilo yo mangaku. O ila ko ngai bo mua ko ia le va. O ila ko ngai bo mua fa au ila vea. O ila ko ngai bo mua fai au kala. O ila ko ngai bo mua fai au ponga. O ila ko ngai bo mua kau mui mui mo yo kua. O ila ko sa lilo ia yo mangaku. Praise the Almighty God. Ele ngaka so kingo, so koko, so aango. Kasil mga vangalua fangau mayai se kuroua. Kangako ainga. O au best friends. Kalofa ya kakoua. E ke ia lea. Ke ia whaalia e le tua. O le alala lea le masanginga. Ngai kuka ia ilo wan. Le ala kongua lea. Kalofa ya kakoua. Praise the Almighty God. Al fafkaila le ile tua. A o la le kaimi kako ke whakangainga ile tua. E reveal mai ele tua ya te oi. Reveal mai ele tua ya te oi. Ke ia ilo maua e ngama pe osole. Lau ke whaapea ui o aisole a osi o usori. Kalofa ya. Prara. Salamo ilu mo le tua. Ia umanga sawa koe ke reveal mai ele tua li sole. Ia nge ia li o ngai o makua. Lau ke whaapea ui o la support mai nga lue ngā le tua. A le koe maua e ngā li o makua i e whaia o kala. O makua i e whapengau ka milimilo mai. O makua i e solomua i le solingo ka ika i lalo kalofa ia ka koua. E uma koe reveal mai ele tua koe kikilo. O loko ko o luala e whaia o ka kala. O loko ko o luala ea. Whakau ke. O loko ko o luala ea. E uma e whakau reveal mai ele tua. O loka uncle. O loka auntie. O ka cousins. Ka alofa ia ka koua o ka ngaka. Ta lino i o ka mangaka. Praise the Almighty God. Ai a o ka me whafsanga i ai. O le maali e leo le mea. Praise the Lord. Ke lo le makau kia leo le mea. Le kupur kai minge i sio ka kukungu sa boa. A whainge o la ka uncle whai se au. Lo ka uncle whai se au mar whatua. O ka sau nola ia leo ka loku ai. Ka loku la ia le i. O mala ia lea wanga lua le tua i lo ka loko. Ma whapula inga ka ika o meo le kupu i kong i. Ngā mawala i le koe ngā mea whoringa ke whaku solo o lele ola o kou le upoleli. Are kai mila kalongo mai ai. I say praise the Lord. Vi ia le tua. Maloa. Ai se alanga le wala ka loko mai. Ale moment ai ka ke wha vai e ko ilunga. Makaru ese mai le loko ola ka anko. O ka ngaka umai e le loko kong i. Le au mamulmul ka i la ka anko. E pea le upo al filiskia le nga whai le au kaua i Saraelu. O kou le au kaua saulu. O kou le ka o le au kaua kou whai whiau. Se kulo wal po le au kaua anko. Yo, ke iloa. Kama le whe kau ilunga le au wala. E ia ma se fia wha malo mai. E ke i awa. Se kulo. E ke i awa ki kilo mai wha pea ka ika. Fole ki kilo. Se wha mol. E so se se ia ke o e wha mol mole. E ke ia ki kilo mai wha pea ka ika. Kama ki kilo ka vai alu ilunga. Au maka le pea ele i masang. Ai praise the Lord mai kai mi wha alele o mafuka wha kasi. Fusi mai ka ika wha pea. O sefi i ale tua. Wha whekaia i le tua wakako mafuka. Se o wala ia le tua. Aor kai mea ka ke wha mawai mo ka aruese. Awawai le whaingo ka kala. Ka ke wha malo aku wale wha malo mai. Ka ke say hello aku wale say hello mai. Ka ke text aku wale text mai. Ka ke like aku wale esa reply ka alofa ia ka koua. Oi aor kai mea o ngal pawangal mea nga alofa ia kia. Or kai misa o roku ko mafkang. Ka alofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Ke iar ka mau ke iar mau ka kou. Ai ke lolan mea makau kia. Langai koe reveal uma ele tua loko ka ngaka. Au wala nge reveal ai ele tua. Po le whaalinga ele tua le loko ka ngaka nge o ele yapo. Ke ia le mau ka kou. Lai whapea ka kou o oifo. O koriaka le la saongi ka kou e oe. Konka koriaka. Ai ngalo ia ka kou. E mo mia konka mo ele yapo wha molmole. Praise the Almighty God. Ia le mea langai maua. Sa mole tunu pele le whapea ka whamawai mai loku lea. Nga ka whapea la i ele woka wese mai le tua. Le ai. Le ngā karu ese mai i mo mua o umare kaiminga ku inga ika le tua inga. Lua! Pa mai le tua ka ke sola ese. Praise God. Ia la vai ako ale me oki ai ngofo ia inga. Ka alofa ia ka koua. Ia le mea langa i maua. Ele a veo ka ngaka o le au kaua le tua. Wa veo ka ngaka o le au kaua le whaiwhiau. Ia ngā e loku ala i ele ngā onga le whaiwhiau. Ale upula le arko kele o ngā whai. O le maali e la le mea ka ke whalongolongo i kau kingo ngā ngis. Ele ngaka o le loku a anko. Ia whape fole loko prara. Le ngaka loko prara. Ia whape fole loko sister. Salmo. Ka alofa ia ka kou. Uncle salmo. Prara salmo. Praise the Almighty God. Pa salmo. Nana salmo.
Ka lo fa ya ka ko get right with God. Ale winga o le whamakalanga, o le mea le maua. Kama fo ila lele, kulo i lunga i whaile moli mau, o le moli mau lai ke le ngā whaifa mai keiloa, wa whainga kanga mo kusia le mako mafukanga ma le sunga le whawhenga inga ma le wharitua. Aisea, langa o ka ngaka nge inga o whaola inga ai. O ka ngaka nge inga o whaola inga ai, o inga i whaola inga le whaifa awe ke le whaola inga o ngā Yesu. Praise God. Melo e riki o a la whapenga lo loko. O ngā wakukusa lo loko ma le loko le whaifa ai anga whapenga e whangau fōwinga ia ke riso Yesu. Se mangue kukusa lo loko ma le whinangalo ke riso Yesu. Praise the Almighty God. Ka aua ke le sāboa le tunu pele. Praise the Lord. Ka aua ke le ia te tātou. I le kūlea. Ka ko vai mo mua ka mai alai e i. E le whakirianga i le tuala. Le maunga le kumai o luma. Overcome. Ar ka aua lea. Mo mua. Kankai ka kou kongo ka kou ainga. Overcome ka kou le i. Praise the Lord. Whakanga le tua ko kongo ka kou ainga. Praise God. Ia le ala le o ala ka fioso nge fia aluanga i o le meolo. Ia i ka le sia le tua. E ke fia manga o ke fia ngalue mai au ngalue nga le tua. Ai o kongo lo ainga le mawhainga ngalue inga lo whaiva ko kongo lo ainga. Praise God. Al makau kia langa. Vi ia le tua. Whakanga ia i le tua whamolmole. Whakanga le tua pe o whakanga inga ka viko le tua. Whapula inga inga ia lau kei le wa ai mai lo ai. Ai kei lo me maki ki lai le lor kangaka o ngole upu mongi ia le tua. O le upu e kaukala wai langa the truth. It will always prevail the truth o le li. E mangu malo o le upu o le tua. Aisea langa le upu o le tua ia le authority o le upu o le tua ia whaunga. Le upu o le tua ia le mana i le upu o le li. Au le upo le li inga ke revealinga loto tangata. E pei o nga revealinga o le loto e liapo. Praise the Almighty God. Ka alo whaia ka koua. O le whamalosi inga o le whiong pa ia le tua mo oi ma. Le upu le le tua mo ta ua le nei aso. E lui kauinga. E le lui kauinga kauanga le aso ngei. Au aso kukoe o lo wola. Praise the Almighty God. Ka ua kele sa mo le tunu pele. Aso kukoe o le kako wola. Kako whakanga ia i le tua. Whakanga le tua ngā lua inga o lau wala, o lau savali, o lau sawhai lalo, o lau kaukala, o lau kū. O lau amio whakanga iei le tua, o lau waai whakanga iei le tua, whalonga ukalinga whakanga iei le tua, le kaukala o lau whonga, whakanga iei le tua, lau loko, inga ia whapengaunga, whakanga iei le tua. Praise the Almighty God. Whafkaila le tātou atua a. Ia le li. Tamale li e whaftaitele mo lau upu. Fo ima tu maule vi inga ya te oe whane ne ina lo sua whapaia lo sua whamamalu. Lord, tu natu ya te oe, o matou loto e pei o loto e li apo. Inga ia kalepe inga i lalo e la wafio. Whakanga oe ke solia i lalo lo. Aia ke a engi loto fau. Ati a ele li e si anganga fau. Ati a ele li e se ma fau fau fau. Ina ia whapenono lioni i lau whaurutanga. Whatumawina i lau whaurutanga. Taula ya te oe ke riso Yesu. Ia whawaya i le li o matou olanga. Ia o e whamaulalo matou loto whato e se atu tama. Whamangalo so matou se. Whaftai tele mo la upu matou whalongolongo ai. Whaftai lo uwhetalai tu sao. Whaftai lo upu moni. Whaftai le li e lori a te oe. Ai se a atangi me e lo soi fua o iovo sa paota. O lo soi fua o iovo au. O lo soi fua o el pai o Israelu. O lo soi fua o ele au o le ekalesia. Vi ala wa fio e leo noa. Whane nei na oelo mātou wali. Ta mai a fo se mea mātou te whaia. Whapei wholoi mātou lava o auna i leo ngā. Whaia tu sa malau whatonunga. Whamanuia lau whio so mātou atunu o Samoa. O te talo i ala vea ina niso i lato. Whamanuia le ainga o whatua tua i o mātou tutu mau i lau upumoni. Whamanuia e lau nu o Israelu loro o lau whetalainga. O lau wheangainga malonu e te toi liu liu e toi la vea ina lau nu ulo mātou atua. Pama fanfana la ufio e uso tu fafino sa waina ono lo pumoni le lie. Nisho ila to o fa penano puia i mato. Fai mato sa waina i mato. Fama ngalo la ufio lo mato tua. Ar talo ya la veina o la to nganga. Famanuia yo mato wainga. Famanuia le lie me o ngalu ya ila fanau. Whamanuia tamai awa o ngā whanau. Whamanuia i whainga malolonga. Whamanuia i nisi o whiangai mga ruenga. Whamanuia i nisi o whiangai le li e lo. Ma le whafoino la tau sai lungo le ala. Vi ia o e al whasisili. Al whamanuia o mātou loto. I le tamau ainga i le ola i la whatua tua i a te oe. Vi ia o e whavausauina mātou manolo toto.
Whaftai tele mo lau whaunga mana au ne mawhaile lunga ia te mātou se o lava le aso e te whamana waina ai a mātou ngā ruenga. Vi ia o elo mātou atua tamara mātou talo lea. Tuina atu ia te oe whatasi e mai mātou umalo mātou atua. Le ngata i fo i lea whatasi matalilo mātou lava lotu. Matu atu le ia te oe. Ia la atu ia te oe ke riso Yesu mātou te ole mawala au atu ai. Amene, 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 amene. Vi ia le tua, vi ia le li. Praise the Almighty God. Amole tunu pele. Famanu ia tele le tua ia te otou. Ale upule ale li por famanu si au leo le fion pa ia le tua. Ale tutu i mai leo lo tatou tua ia te tatou. We have to get right with God. Fangale, we have to change the way that we think. Famale upole li. Fangale ole taua tele ia te tatou ole renewing of our minds. Ole fafo wina leo tatou loto po tatou mafofau. Filua ina mo lona finangalo. Whaunga ina so toi o tatou wola mo ia. Ia le li ia watu fol fa tai mar fa malo ia te o tou malava. Fa pena na ma o tatou fa salonga nei tu la, nei tai au e pon nei fo ia so fa manu ia telele tua ia te o tou. Fa manu ia fo le tua ia la tou no fo talo boy boy batou. Ia le li fa tai mo o tou tau sanga. Fa tai fo ia ila tou fa manu ia le tua ia te o tou uma o fa pena na comment mai fo nei aso. Ia le li fa manu ia telele tua ia te o tou fa manu ina o tou taimi. Ia ua fo ile fia whanongo fo ile upo le tua. Ia le ngatai fo ilea, ia. Amo follow us fire tato por kalame, ia po sio mato ministry, ia whamanu ia tele le tua ia te otou, ia le li. Praise the Lord. Ia le ngatai lea, ia. Sa mo le tunu pele, ia tau pule lofa le tua. O le asa, o le asau nei, o le afa penau na amata ia le mato sauninga. I nei Brisbane, Australia. Ia ole a ele toi maua mai fo ir tato fasalonga e latu se live fa pe fafo. Ia le fa pe nau na tu sa mai ale live e to tonu le ole a fa pe nau na launga ina ile upo le tua ele me ole a fa ia sauninga Ia a fa ia te fia mafuta mai le sao alo manei pe a pule lo fa le tua. Private message mai in nei Brisbane Australia ia no longo tula ia le ia te oile me lo ia le address ia pe private message mai fo ilo nei tangata. Ia le ngata ia pe a foi ke fia mafuta mai. Ia le li. A foi fo ia te oe ia se tulou tangata lea wa ino fonofo le fale. Lea e ke kausa ili ia se lotu e te aluanga iai. Ia le o fai loa tu ia te oe o le matou sauninga a mata mi le asu sa nei. Oe le o nei, le asu sa sau nei pe a pule lofa le tua. Ia po le asu sa mulmuli o le masina. A fai e feel free, mafuta mai. Ni ia le li. Ma fa pena na. Pa wai fo sia manoa. Ka ko ke fa fsanga ia fo ima. Tartala no ai fo. Ia bi ia le tua, ia le winga ia from talanga pe a fo ele o ia se lo to e al wai. Le tau na pe a fo le king e Brisbane Australia. Ele fa ke wai fa pe o se kulo o Amerika ngai ke ia ke le oloku ala la ka ia fa ia mafinga ko kongi lo pa se ke sau ia lu winga ia from talanga ngai makango fi ia le li ia ele ngata la ia bato nei Brisbane ia alo fa pena fo ona fa ta mo ia le sauninga fo I oi ai Aukilani South Auckland mi le sunga ile wa o ia lance ia le ngata fo ile mal fatua ia mal maftanga fo fai fo e te fia awai e le maftanga ina mai fia mafuta I fo ina ele maftanga o lo fa pena ona ele la to fo asa uninga ile sa ia feel free private message mai mato mi le ngata ile ia fai fo I o le te sa bo ia fai te fia si le se tasi fo ia o mato maftanga I sa mo ia lo fa pena ona au na fo ile sungarti akono ia fele mal fatua ia mal maftanga fo ia fai fo e te fia mafuta ia ile sape apule lo fale tua ia feel free private message mai ona ta wina tula ia le time yo lo fata mo e ia sauninga le ngata ile no foanga lo iai ia mo foi ona ia si ia mafuta ai ia tama ia le li so ol fafta ile lo ta tua praise God ia ile ia o ngai vai ngala ia na o to e fia fola ina tu sa bola tu pele ia le li ia fa ia me uma bolvi ingolo ta tua ia al faftai fo ile tua o maua fo se no foanga I fa pena ona fataunuina I fo ila ia sauninga ma to nei Brisbane ia le la fataunuina la sa la solusu moleiva November mo le vas fo pa pula lo fa le tua ulia tu e se ola mas malosi
Mia o le tūlai ono i le afiafia nā nei. Pe a pule alofa tama au li atu, i le afiafia nā nei, le tūlai ono i nei Brisbane Australia ia. Le a whapenau na a whataunu ina i fo i tatou Port Kalame o lo whapenau na whafolau i fo i afiafia o Satai Tasi. Ia mau i fo i se awanoa pe a pule alofa le li, ia tatou toi mafutai. Pe a pule alofa le tuai au li atu iai. Ia ale be piko sili o ngā kaua. Ka kou fa le whalongolongo le upo le tua i le aso nei. Ta aua te lel whamau lalo tatou loto i lumo le tua. Praise God. Ia whai fo i olo tangata. Na e teno fo le whale taimi nei. E le o mause loto e te anga iai. Ia le oli alo loto le whalongolongo mai lunga i nei. Ngaro koe encourage ia te oi. Praise God. Tatalo i le tua. Talo i le tua i nei e whape nā o na maua se au na ia lofa moni i le tua. E mawhai o na tui nātu i ai oe e te mafutan me olo i ai lau pa ia. Nā ngai tā ua telefo i le mafutan me olo i ai lau pa ia. Ia pe a whaila le mamao ke le meo o le kako ke vā i vangu ma vasa ma a kumbaunga ma Ia ngā whapea le winga i o le whamtalanga a whai o le manui o lo loto no le upo le tua Ia o le winga i o le whamkalanga i le isau me mawhai. Ai na o le tua pe whaala ma whamaloso nei aso whatanga i ai le tua whatanga le tua. Praise God. Whaalea e taita ina ia oi le meolo i ai le au na e lofa moni i le tua whape ngaunga taita ina ia lo wola whale nganga. Praise God. Ia whapea fo i o le te iese no fuanga iese tulou na iese tasi o tina na fia maa ua pe iese se lotu fo i lea i oi le area o lai ai ia langa o le upu sa o la lea nga ufai ai ai whaku okay loa loko o ngai ai ngā ai okay le o te le i oi atu ia te oi ke alu e ke asi ai langa o sifi mea ngai ai ngā ka koke le mo miangi sifi ka koke mo miangi koa o ngā ruenga le tua praise God o koa e whape ngaunga koa la kou loko e uphold the truth. Praise the Almighty God. Ia vi tama ia leli. Ia o nisi nao pangale na le toi longo pui ali ia sio tatou ainga. Ma fai lo atu ia te otou vi leli ele ngatai foi leo panga masani for tatou Port Kalame. Ia fai e te fia mafuta mai fia awai e feel free lo tangata o kelo faku fa pe fakawanga winga oi. Oi lo loto a fai o ngalue le tua ia te oi. O tatala ina ele tua ne fai to amo oi. Ma e lango na ina o le upo le tua le te whalongolongo ai e makua ke lelo ngā o ngā i ate oi ma le tele o nisi o mau mea o ngā ke ngofo whawhako ulu ai ma le kele o whawhisili le ke whalongolongo le whamalosi ma le kili vainga o le whaua le tua o i tonu ale wa te tala ina i le tua mo oi a wa te vau i arenga rue o le tua praise God ale winga i o le whamtalanga ko e se le mafo fau le atatou i ke mai moa mai wawa ai mai o lau ka ngā kausi ka mai ngale e kaule ale e lai kiki ia e lai titir tangata e whatau waa tangata ia e le whatau waa le tua o le tua na ia tutofi mwha wina tangata o le bepi tusili lana taua ia le li so e o foi lai nisi o le auso ia pe whataitainga sunga le awa o mali sunga ti a kono ia e le unkangaka wha makuaka ngaka po inko inga ia al matango fiela lea o le bepi kusili ngo whaftai ai mato i le tua whaftai le tua mwhaiona whaonga ino mato wola ia awaia tala ina fo ia olon fina ngalu ia al whaftai le lo tatou tua ia le ngata na i mato ia mai tatou uma le whaonga ina i tatou le tua whaftai i le tua mwhaiona whaonga ino tatou wola mole vi inga o lo tatou tua ia tama e whatalo whatu fo se tasi fo i ia se tu lo wala nga le mai mo me se tasi sa fa pena na fa sili le tu le ia lo fa pena ona ia le maftanga yo sa Auckland i New Zealand private message e fa pena nga tau ina tula ia le o le afu o le no foanga o ia le maftanga ina i sa Auckland e te mafuta i fo ia i pe apule lo fa le li ia se te mo iluma ia e mo se ta so ta inga pe apule lo fa tama o to private message atu ia te oi o le longo ina lo swafa ia te langona le te maua ia o e tangata le te silafia ina ia la fo ia le tala no to ia te o e taimil nei ia tama ia le ia ele ngata ila ia sa mola tunu pele fa mon ia tele le tua ia te oto
Whamanuia fo ile tua ile whengai e fo mbare whainga tō na i nei aso. Mile ngata i fo ilea, ia whamanuia fo ile tua i whengai e fo mwhainga malolonga. Ia po lava singa fo i o tō nei aso whamanuia tele ile tua i ate o tōu. Mile ngata i fo ilea, ia whai o e whengai mga ruenga, ia whamanuia ile tua i ate oi. Mile ngata i lea, ia whamanuia fo ile tua nei alo ma whanau. Ile tō e ile la to fo ya o nga o fe nga i la to ile o to mama fo ya uma fo ia nei tau sanga ile pula lo fo lo tato tua ya ile nga ta ile ya ta pula lo fa tama to mo we se tato felo inga ile fiaf i vi ia leli pe pula lo fa ya lo tato tua au li to ye shola ma se malosi ya nei tu la ya po nei taimi ya la fa pe na tato tama vai ai fa mo ye telele tua ya te o to onor sua fo Yesu amen amen. Amen, amen. And God bless. Praise the Lord.
Turn